musica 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 oh dio come l'ho tenuta casca casca nooo tanto qua ve scherzo guarda che è la cosa più figa che negli ultimi due anni no porco ahahah arriverà il mio turno ma che stronzo dai guarda sono entrato nella hall dell'albergo sei entrato nel hotel ecco io cioè le camera oh ma perchè io sono l'unico che è rimasto in piedi no mi ha fatto cadere voi noi siamo in piedi e tutti gli altri che vediamo sono caduti ahahah oddio oddio che precisione incredibile oh sto scendendo in picchiata oh ha vinto fra mi leghi il cazzo deluxe mi leghi il cazzo sei un deficiente sei dentro di me gabo ahahahahah anna fr peeledro che cazzo hai fatto no gabo gabo ma porcare RALLETTE A QUOTI DI MERDA! Oddio! Però ho visto che stavi dritto e sei volato di lato! OH NO! Fragile adeguardo a me! Sì! Ragazzi non è caduto! Nooo! No, no, stai su, stai su, stai su! Sta parlando al suo pene! Ma come son rimasto! Io c'ho il cazzo sudato, Gabbo! Una moto di merda rosa! No! Ma chi è che è cascato? Ma non ha fatto niente! Oddio! Oddio! Eccola lì! No, da capo! No, dall'inizio regà! Com'è la macchina mia? Ma perché è inculata così? Ma che cazzo è la macchina regà? Ma perché sai è tutto buggato? Ma regà giratela visuale guardate come sta incastrata! Forse sono dietro di voi! Prepariamo l'hashtag regà! No sono morto! Forse sono dietro di voi che non sono morto! No! Abbiamo fatto la stessa identica cosa! Abbiamo fatto la stessa identica cosa! E' fantastico! No! Ma c'è c'è tuo! No, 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 Dredd sei pezzo di merda c'è! Frax stavo a un centimetro dalla rampa! E anche io testa di merda! Dall'ultima rampa? Si! Non è impossibile! Eh si! Oh ci siamo scontrati insieme! Ti sparro in faccia roll! Tu vola e guarda dove mi sono infilato! E poi mi dici se è possibile una cosa di genere! Ma che cazzo! Scusa! Ok l'ho preso! Oh cazzo! Ci è schiantato! A Natale puoi far saltare tutti il capo di square che vuoi! Ero Dredd! Guarda Dredd sei un pezzo di merda! Io! Ecco! Delu mi ha ucciso! Delu ma perché? Io! Raga! Datemi forza Motorsport! Porco 2! Sti giochi dove si deve ammazzare! Non sono! Sono troppo leale per giocare a sti giochi di merda! Datemi forza Motorsport! SÈ PRIMO! Meccatemelo tutti! Oddio ho puntato 10.000 soffraio senza dire niente! Ma davvero? No spero! No forse era fatto il tuo timer! Non ho selezionato la scommessa! Ma no ma perché c'ho la cita! Ma c'ho la cita! La cita! Ma c'ho la c tua! No porco! Ho fatto tutto perfetto! Hai presa in pieno! Raga mi ha dato un pezzo di barrio di traverso! Delu tua mamma è puttana! Senti Ron adesso eh! 3! Nooo! RON! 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 Sono volato sopra! RON! Sono volato sopra! RON! Fra ma che hai fatto? Fra ma che hai fatto? Lascio vedere! Wow! Fatta wow! Raga ma io sto col motorino della Piaggio! Oh! Ma sai che nel mio capello c'è scritto LS? La sborra! RON! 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 2 di fila! Mai successo! Se vinci Ron il video non andrà online! RON! RON! Ti dicevo Mattei io m'incazzo se pubblichi sto video! Cioè Ron sta tirando primo sempre! E io m'incazzo sempre! Ma ragazzi che cazzo volete della mia vita?! Raga qua c'è bisogno di un'introduzione epica! No! Non es... Non parlare Ron di merda! Sta insisto! Sta facendo tutto da solo! Dopo tanta sofferenza! Dopo una vita fatta di sofferenza e insulti da parte di tutto il mondo! RON! RON! Allora possiamo scegliere tra Ron... Roni c'è o Dread non arrivato potremmo... O anche tua madre a 90 volendo! Attenzione! KOLINK... Ok Colic renal Colic renal Bellissimo Si infatti Sei Sei A come la mettete Bianco ghiaccio oggi Bianco sbolla Bello ragazzi Sono la mia strada C'ho le donzile sono trans Bello ragazzi e ben tornati qui In un video Come sempre Inizia sempre Delle solo cose Sempre beningo Non si finisce mai Perché è un continuo orgasmo questo video Capito Oddio ma c'era una cosa che ho scritto Ron Eh ti sto di Che cazzo No regà mi sono chiuso un gabbio sono un cane Sono un cane Mi sono schiantato sul coso Raccontami un po' cosa hai fatto oggi Gabbo Ho sbavvato Beato a te Eh sbavvato Questa la metto però eh Vai di qua DREAD DREAD Non vedo più Non vedo più Non vedo più DREAD Non vedo nulla Sono passato sopra la macchina di Tom Ora andiamo ad addobare DREAD No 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 DREAD Ma sei un figlio di troia Da uno a troia Quanto sei figlio di troia? Troia Troia Guarda che ero loro Guarda che ero arrivato No ce la fai ce la fai Non morire adesso DREAD Prendila al volo Prendila Prendila 6 5 Occhio occhio Nooo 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 Ma va Non ci credo Perché Al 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 Ah Grazie rompremium Tutti con la macchina uguale E' un entity Lui con la macchina diversa Ma che cazzo volete? No Hashtag Vabbè scusami Regà scusate un attimo Allo scuf C'è non c'è I tasti vengono Pure Ma basta Ma che mi sbatte giù? Vi ho mai raccontato della storia di Gesù Cristo che muore? Via No No Johnny di merda Ma che è quel figlio di puttana che mi butta fuori? Rega hai volato Johnny criccane Non ci arrivo lì rega Ti prego prendilo No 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 perché non l'ho preso No rega L'ho preso? Ciucciami il gomito si No che cazzo spingi? Ron scorretto Lo scorreggio Guarda Che figlio di puttana Ho le prove Tasto share Hashtag Che schifo Ho le prove Ho le prove tasto share Che schifo Che persona scorretta Lì con la tua camera buia che ridi col gatto sulle ginocchia Scorretto Oh Ron Ma perché sei così per malosino? Mamma mia Ma hai fatto un video dove hai continuato rompere il cazzo Vabbè ma si taglia bomber Eh ma... Ma devo dire? Si taglia Basta culpana Obeso di merda Lardo stai zitto Lardo Ma io almeno riesco a bottonarmi la camicia te Si Borra rara sborra rara Ti sbarro negli occhi Che cos'è quella foro la in cima? E' il cazzo enorme Guarda il cazzo che sbuccia sul... Passa il tempo che abbia la gente Basta Oh lì Ma tu rimani sempre indeficiente Raga io mi sono piato la pasta Ma qual è possibile che mi ha portato a mezz'ora fa ancora calda? Mia nonna usa il plutonio per cuocere Perché? Chi scopa a capodanno Poi alla fine vai a vedere secondo un calcolo Potrebbe anche scopare tutto l'anno Potrebbe A voglia non solo ma anche l'alleccamendo no? L'alleccamendo è un'arte E chi lecca a capodanno lecca tutto l'anno Silenzio per favore NOOOOO Ma raga è morto Adesso si ha... Ma perchè è esploso qualcosa qua? Raga era un centimetro dalla fine son morto Ma dai ma io le odio Mi esploso qualcosa sotto io Io le odio ste cose Infatti deve anche venne bene la parte del frugio Ma sarà pure perchè mi piace sotto sotto un po' di cazzo In bode In bode Ahahah Ma ragazzi e' buone Ma ahahah Ma ah ma vuoi... Dai Vuoi il senso pazzo? Il suono giapponese lo devi mettere come bippe anziché... A vero Anziché porco Mettilo ora Porco Ma sono giapponese Per San Gennaro Vabbè Ma comunque non sò se avete notato che a fine la madre di gabbo non esiste Ooh sei un ologramma calcola Sulla sin... 4 No non ce la farei mai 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 Vabbè ragazzi spero che il video vi sia piaccio E spero che il video vi sia piaccio E lasciate un labrador Ma perché? Oggi la dico eh Oggi vinco io Questa ce la portiamo a casa Oggi non vincerò perché tutti i giorni in realtà vince il nostro signore Ma chi? Che cazzo mangi l'armadio? Che sepiamo, che sepiamo, si Sepiamo Roma Wow Piccola Katie Ragazzo sei spuntato Dai Dio be**o Regà pa che è cagato E qui stanno fanno a legge nuova che mo non si può più sborra dentro ai cammelli Oh mio Dio Oh ma che cazzo è successo? Regà perché c'è una macchina ferma lì? Mi sento male C'è troppo bassa la macchina C'è la macchina troppo bassa Branzo non passa Guarda Dio cazzo Non ci credo Non ci credo Sono ricascato là dentro Non stavamo prima Allora Aspettate Mi sono castrato Tranquillo tranquillo Tanto sono sempre qua A incularmi sui paletti Tranquillo Solitamente al contrario I paletti rinculano Eh lo so ma io sono un po' una puttana Inseguo i pali Cosa hai detto? Ma che cazzo? Ragazzi vi spoilerò una cosa Che cosalone muore? No Chi se ne frega meglio Pelato de merda deve morir E quando è morto Arrivamo gli fai un boccuvado Ragazzi se volate giù è troppo bello Sembrate una caramella Dai che cazzo Voglio la fica Nera Che cazzo? Ragazzi voglio la passa Era molto bagnata Dai porco Perché? Quando voi passate l'audio Poi passatemelo tutto Non dal conteggio Così metto pure capito Johnny che dice Porca madonna Esatto esatto Che tipi dai pokemon Ragazzi dico solo una cosa Pacchi slack Era un palo bello Grosso Merda Merda L'unico palo Era difficile da prendere Dai ero tranquillo Che c'è gente Gabbo Che ha le mani d'oro Ha le mani soffici Ha le mani vellutate Ha le mani pieni di Sborro I don't want away Johnny non ti butto giù Ma guarda che sei strozzo Ciao Delu Io ti voglio far Parcati Poi checkpoint Sono tipo una volta Ogni morto di cazzo Di papa morto No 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 Gabbo Fai schifo Fai schifo Fai schifo Delu Ma vaffaculo Delu hai rotto il cazzo Butta fuori i thread Ma vaffaculo va Guardalo Dai basta Dio porco La metto su facebook intera Bella curva Gabbo Non ci credo Dio che c***o primo Io ti ammazzo Delu Te lo giuro sulla vita mia Io sono qui dalle case E' a Gabbo che si vende l'anima State reccando Ehi porco Dio Ma praticamente Noi nel bagagliaio abbiamo della cocaina E dobbiamo consegnarla in fretta Prima che si rovini Giù da basso La coca mi rende reattivo Mi rende un mostro della velocità La coca mi fa arrivare primo Cos'era? Viva la coca Baga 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 Dai porco Dio Dai Gabbo Porco Dio Porco Dio Porco Dio Mannaggia Sangue No dai ho sbagliato No te qua Exit No ho sbagliato Dai porco Dio Cazzo la droga mia in puglia Si Legate per cazzaccio Merdi Una curva E il traguardo Oddio Il mio cazzo è gigantesco Ma voi l'avete mai preso un palo In un campo da golf? Io in un campo di grano No io l'ho preso in culo Raga io ho preso vi giuro più palle qua che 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 Eh? Com'è? Hai preso Oddio Hai preso le palle scusa no? Si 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 Raga sapete dove sto volando? A ritmo della notte Giù da basso No raga vabbè Io mi sono incastrato Dai Io pure vaffanculo Leccami la cacio cappella No raga io non posso sopravvivere a sta cosa Rino che muore sempre No no È la cosa più bella che mi ha mai successa Nella mia stanza Mannaggia ho investito un Super Pasqualone Norco di Super Pasqualone Dai Scusate No vabbè no l'avevo fatto solo che son finito giù dalla rampa Quando davanti al checkpoint Giù dalla rampa o giù da basso? Giù da basso Undici? C'hai dieci? No vabbè non ce la fa Rony non è arrivato Nel tiro No No Ora mi bevo un litro d'acqua tutto di fila Guarda Fra non voglio sentire tu che ingoi l'acqua Per Dio Nuovo video pubblicato da Gabbo di Squared Clash Royale Stregone di fuoco Stregone di ghiaccio imbattibili Arena 6 Che belle gare Signore Basta con sto Ma era il mio idolo Non è mica morto No però c'ho Tante altre sorprese No non ce l'ha Ragazzi c'è una canzone che sta di mi piace la fregna Ve lo giuro Non credo che sia quello il test Gabbo si registra l'audio Porca madonna Guarda Drek la combino Oh Oddio Oh ragazzi No ragazzi Ragazzi è andato dritto È andato a finire le vetrine Ron È andato dritto ragazzi Gabbo di Squared è incredibile Incredibile c'è la sua C'è la sta per fare C'è la sta per fare Ragazzi io vi annuncio una cosa Preparatevi il mio cane ha cagato C'è una puzza di merda che devo usare Manco Heisenberg con la mascherina Madonna che stronzo che ha fatto raga Guardate che piccolino ma caga Ci sono arrivato adesso ragazzi Ho 4 minuti che ho perso tempo qua E porco Poi continua a spawnare davanti al cazzo di porco Aspettami dove mette quella rosa No la rosa è mia No la rosa è di trete Non che cazzo Ragazzi ma ti ciuccii i cazzi tutti i giorni Sì? Ah Raga ma la spinaccina è meglio in forno o in padella Io sto tritando marijuana su un piatto giovanirano La tua vita sarà Che qualcuno faccia questa parodia No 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 non cadere Portati Si pacchi leccami tutto il linguine Ma che cazzo sta dicendo Raga ma perché sembra che oggi la T20 vada pianissimo È vero È vero Che bella gare Che bella gare L'ho fatto Si Come hai fatto Teo insegnami Potrei scappellarti Però le sdrogocorse sono terapeutiche Mi è passato un raffreddo Ah che pippato Cosa sta dicendo? E ora si va alla caccia di Jeyron Col suo cazzo elefantiaco Che cos'è il cazzo elefantiaco? Sta zitto una bucco d'onosor Che panto Che panto Non che panto GIO Ti vendo lo esplodo Dai rega ma spacco Dai ho un minuto e 23 da fra Ah rega ma che cazzo No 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 ti prego Va come sono rimasto incastrato Porco di Sì Sì No ha spinto Anzi mi hai spinto un botto Oddio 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 No ti prego No Porco di Non mi hai lasciato Porco di T christ man You like big black satan coat? Matteo porco di D ELLS Leccatemi lo scopo Ila sei la prima se vuoi So partito madonna Levati tu Ma levati stai avanti sei tu di troppo Stai la guardia del corpo Sono nato dentro di te Guarda come sei retto Mannaggia la madonna Porco di BASTORON Madonna tro No raga sto volando fuori Porco di Ma come sei tu da questa cattiveria? E' una tartaruga Raga io c'ho la macchina che è devastata Cioè sembra che me l'abbiano rubata dei peruviani di Lambrate tipo MAZZO Va bene va Cassuali Spero che questo incredibile video vi sia piaciuto Vi lascio comunque i canali degli altri in descrizione Tranne quello di Ila che lo troverete al traguardo Comunque noi vi sentiamo alla prossima Che strada E' la cosa più difficile che abbia mai fatto dopo quando Oltre quando ho salvato quelle persone Il salvato Raia Cosa sta dicendo? Ha cercato a fare qualcosa Ha failato No volevo dire che era la cosa più difficile che abbia mai fatto Dopo aver salvato Cioè inoltre In maggioranza Comunque Chi era altro rosa? Cappella Trip di mescalina Questo verde E' veramente sdrucheggiante Madonna che caso Mi sto sentendo male Ah shish Ho resisto una cosa del genere Bloom Ti piace la scopa di Magamagosu Per il culo Deluxe? Lo stai per assaggiare Ah raga c'avete tutti il cazzetto Io si raga Io c'ho proprio una cosa che manco si vede Raga io ho C'è un tranquillo 12 cm Nulla di che Mollu potresti avercelo anche di 20 Ma se non c'è la tipa non lo puoi usare Uuuu A teee Dai Teo tua madre Ma ti levi dai coglioni? Quando vuoi smettere di spingere cazzo di Babbeo Babbeo Ma che cosa Dove siamo all'elementari? Asino Mandrillone Dai stupidino Ma lui ti ha coltello Queste cose non si dicevano all'elementari Maestra Dai Dani Dani per favore Che cazzo di vita non hai? Santo cielo Una cosa ti ho chiesto Una Il bello Il bello è che mi fa Grazie Dani Cioè Voglio farmi analmente pachi Si Ma dai poverino Eh si chiama zoofilia quella comunque Oddio Blur Si quanto me lo fai venire duro Oddio Ashish La cocaina eroina Oppio marihuana Che bello Dove cazzo devo andare Nonno Ashish Guidami tu Sole cuore amore Mamma mia che cocaina in bene Gabbo tu sei come l'Ashish Uscito dal culo di un marocchino Ma riga ma è dopo che è impossibile Vedi perchè mollu ce la fa su Ahahahah Biatto Quanto era un piatto Sa dieci minuti che sto qua Era chiaramente un piatto ragazzi Dovremmo smettere di fare i video a pranzo perchè Blur lo rompe dopo Si si Oh mollu fammi la reaction sul quad che sta sulla ringhiera Oh il cuoccio la ringhiera Ahahahah Bellissimo Mi sento amtaro in questo momento vorrei fottermi quella cricetina bianca Bijou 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 ragazzi Cazzo se me la fotterei bijou Cazzo Sofilia per mollura Con quel bocchettino piccolo Ho preso un albero mollura Adio Gabbo di Squared Che se sta a fare i vip regà Io regà Guarda Marza porco di Guarda Marza porco di Perché tu ogni gara ti cambi i vestiti Blur Ma che cazzo stai dicendo non è vero Si invece Vabbè mi hai beccato mi piace fare lo shopping Oh porco di Sono primo Comunque manza si stupisce Eh non capita spesso Eh non capita mai Non è spesso Stai di cazzo Ti stai zitto prima che ti muore la madre Ahahahah Con quanta violenza Porco di No se non arrivo esco il cazzo e devo uscire il cazzo Regà chi abbatte i gabbo gli do 50 euro people E' vero dove stai? Eccolo Ok Madonna mia Per cazzo ma mi devi pagare pure l'aereo per andarlo a presto No intendevo su GTA però Ah su GTA Ahahahah Marza giustamente da bombarese come la madre Si Marza l'ha già pensato all'omicidio Dred te lo giuro che se non mi spezzo un biscotto nel tuo prossimo bed and breakfast Bed and breakfast Vengo a tivoli ti spacco la faccia eh porco Eh no no sta succedendo qualcosa di strano regà mi gira al centro testo che gira comunque babbo Ma lo metto il ketchup Allora regà ricordate del maiale non si butta via niente Da maiale si tiene solo il numero Regà scusate ma volevo dirvi che io cioè mia madre mi ha appena scritto un messaggio Dove dice strilla piano Ma voglio Borro No è caduta una è caduta una bottiglia accidentalmente sul microfono Raga Raga c'è un problema Raga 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 Eh Sto mangiando le schiacciatine mi è rimasto incassato nella bocca non riesco più toglierlo Non so se stai chiamato un'ambulanza Raga Si l'ho presa porco di Ti dono il culo No vabbè non c'è bisogno Il culo di tua sorella magari è morta Raga Raga Con quanta tranquillità Scurra veramente Con quanta tranquillità Cosa Quella Ma non mi dire Ma se vuoi dice gira la ruota e compra una vocale e mettitela al culo e poi caca la merda No ma è ronco No porco di Ora rinasce Chris Brown per picchiare Anna Unexpected No ma mi è uscito il cazzo raga Vabbè raga io un po' sospedio la play e è andata a mia madre picchiarla Ma sei uscito sul serio Cioè ho io visto in diretta Delu che andava proprio sparato contro Ron Che era lì tutto indifeso poverino a giocare a inferi E registrare inferi Veramente raga Avete tre parole oggi Sole cuore amore Il mio cazzo è gigantesco Gigantoide E prepotente soprattutto Si parte raga Vai bomber Ragazzi preghiamo Caro il nostro signore Fa in modo che queste gare siano belle E che si dicano poche bestemmi Posso farla anche io una preghiera? Caro il c***o Eccolo Mannaggia a te Finito Gabo di squadra signori Prima posizione Ora entriamo in Gabo mode Ah perchè c'eri già nel video non me ne raccomando Si è spento si è spento Si è spento Gabbo raga Si Yeeey Nananale mi piace Anale Sbiancati il culo e vieni da me Ragazzi se questo video arriva a 70.000 like Frax esce il cazzo in live Se mi seguite tutti su snapchat a in Frax vi riesco il cazzo Ma dai Ma dai Porco di Chi è primo scusate Io Non vedi che sono io Mannaggia quel porco di t*** Si può dare di più Dammi la vagina anche tu Si Matteo ingravidami te ne prego Siamo fatti Iiiiiii Ma mi servire al fiorino a metano cazzo io al fiorino a metano Cazzo fiorino a metano lo faccio tutto cazzo Minca lo stai io facendo cazzo Nooo Sbagliate tutto cazzo Tutte quante cose qua giù Chiana chiana Sta senza pensiero Senti il mio cazzo va in tiro con le strogo corse Non è che ti stai secando mentre stai facendo il fiorino Che ce la fa vince un pompino Da chi? Dalle p***e Vabbè ho mancato la rapa Porco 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 Cinque Sedici Alla Siete proprio dei falliti GTA obiettivi Ogni volta che qualcuno mi butta giù oggi io lo ringrazierò Grazie Che carini Fammi sentire come mi ringrazio Una rampetta Una rampetta Nooo che gentilezza Dread Gesù Cristo porco d***o Non lo sai che non la posso mettere come canzone perché mi danno il copyright È l'unica canzone col copyright Sì Vabbè ragazzi la mia macchina non si gira Ho capito Ero secondo Dio c***o E adesso non riesco a farla Ovviamente vado a perdere non arrivo Ragazzi sono il motocross champion più forte della porco d***o Cazzo dio cazzo dio cazzo di dio È proprio il cazzo di dio Sì sì Grazie Gabbo ti ringrazio per il missile che mi hai voluto dare Ah no tranquillo zio Gentilmente a do Ma anche tether sei una persona molto simpatica oggi Ah grazie Senti lo proprio Cos'è la risa di misterico È fattissimo raga È fatto Yeah Ciao Gabbo DIA PORC- Quello era un joystick Dread No era tua madre Ecco non mi fermo Stop acceleratura a manetta Cioè che spiegami che cosa ha servito che io c'evo il traguardo la E poi quando passa il treno Il mio atto il mio atto di perrettezza Guarda no raga dai io non ci credo C'è il traguardo la Dread Qui l'ho sentito la tensione Dread so caduto da solo Non ti preoccupare Ho notato Quanto il disturbo ti devi prendere Ho notato Quanto il disturbo ti devi prendere Ultima con zero punti Faccio un video su snapchat Seguitemi tra l'altro Imfrax Imfrax In cui intingo lo scrotone le patate lesse Oh sentite sentite sto rumore sentite Eh Lo sai cos'era? Era tu che sniffavi cocaina No io che me lo usavo le dita dopo che mi s'ho spiegato il cazzo Ah sei lui Ciao Ron No Dread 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 No Dread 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 Porca madre Cazzo amo il Bangladesh Bangladesh però sembra un po' un nome di una droga eh Il Bangladesh si si ma io sniffo bangladini Cazzo non si che sei mastro spaghetto Sei fattissimo Bomber Ho tirato fuori la forfora e ci ho fatto del crack Ah A me sta venendo da vomitare raga vuoi? No no io sono abituato Se vuoi però mi levo la forfora dalle palle Quella si che fa vomitare Chi hai la forfora dalle palle? Che schifo Stuogo cousee Regà comunque mo lui is the new ila eh Perchè? Perchè arriva sempre ultimo Ah pensavo perchè c'ho le cinne Ahahahah No allora non sei ila se hai le cinne Ahahahah Sta macchina di merda WTF LEVATI DELU PORCO DI- Io non dormi Da una settimana a 4 ore 6 minuti Cazzo se mi attacco ma non è Ma che è? Cazzo se va a darti allegria Non ho capito Quella che ti da tanta energia E' bianca non stanca Costa e gusta Cazzo quella roba che ti vende in una busta Quella cosa che si sniffa Ahahahah Ho capito Cazzo io la smercio Cazzo mi si sfascio Cazzo me la scopo In divano Era così sai Regà comunque non ve l'ho mai detto Ma ci avete presente Chi vuole essere milionario? Si Hai vinto No cioè mio padre è Gerry Scotti No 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 Regà Regà Gabbo è il più gran figlio di puttana della storia C'ha fatto regà All'ultima cura mi ha buttato fuori Sei un s*****o di merda Fai schifo Gabbo Porco b*****o Raga non riesco a respirare Guarda praticamente ti fa Porco Dai che sono s*****o Nooo non anni Mi piace lo stracchino Non credo gli piace lo s*****o Porco due ma Perché non ti piace così tanto la morte come dovrebbe piacerti Il coglione Madonna Ma è vero ma che volete Ho detto madonna Non posso dire madonna Eh ma allora Un po' di che ne so G Gli buff Adrete sciacqua la zella che stasera si cava la ricchia Porco dinci Basta Ma Ilaria ma c'hai una parola soltanto per imprecare Ho capito ma te Cioè non voglio essere s*****o Questa è una bestemmia devo dire No vabbè comunque Ma te da quando mi hai tirato quella botta Io non riesco più a fa niente Ecco sono i mortacci morti martiri Ilaria Da quando hai perso quella botta Ilaria Ilaria stai su Ilaria stai su Io sto a su sono esperta No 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 dai No Vabbè Eccola Io esco dal video Guarda che sei passato Io esco dal video No è interessante Raga ha detto sto Raga Sì no non ci credo Non ci posso credere Non ci posso credere Madonna basta Ha sbottato o no raga Non l'ha presa Non l'ha presa molto bene Cristo l'hai detto 763 volte Ciao capo Che credebbe 473 volte Ma ancora tu porco d*****o Non adesso per dirti che sto dicendo porco d*****o Ah raga ma Ronna ha sbottato Ma Ronna ha sbottato perchè io l'ha detto porco d*****o Si Non era giusto Quante volte l'ha detto raga Oh tu hai proprio il ciclo No io l'hai rotto il c*****o Basta Bravo capo Devi dire porco d*****o Non porco d*****o Che cosa è? Che cosa è porco d*****o? Cosa mi rappresenta il d*****o? Porco d*****o Ah basta Mi prego Mi prego Raga È un incubo eh Mi prego Scusate infatti non mi prego di più Nooo Bannate Tu che mi hai suonato mi hai fatto perdere È cattiva Si Eh si Grande Silvia Ciao Silvia Non vi sente mer*****e Come ho detto stronti Come stronti Come stronti È una volta che non diciamo niente raga Raga una volta che non diciamo nulla Pachi Io rodolo È vero perchè è brava Pachi Pachi PLPKY issimo Ma fred mi era ripreso Madonna, senti veramente il mio cazzo marmoreo Stai arrivando eh Potrei scolpirlo quasi con un bel scarpellino Che me la volcada Ah ma in esse tempo Sono 3 Ah raga ma cosa è successo? È diventato tutto nero raga No pure io C'è un fienda Ah raga sono sceso dal piedi Anch'io Ci sono una cazzo in fiamme Cosa bisogna fare? Ma che cazzo stai facendo? Porco dinci Porco di Ila, porco di I don't want away Porco dinci BASTA Porco Ila, ti giuro, eh Ma io cado sempre alla fine, ma perché? Ma di porca puttana, di porca troia, porca zozza, basta porco dinci, Dio Bella Ila Porca no, ah no Ogni dieci volte dici porco dinci, dico porca Ah no, ah no, da me Dio, santo Porco di Raga, vorrei morire per rinascere Giastron Eh, lo so Eh no, perché poi se rinascere Ron e poi te suicidi di nuovo, quindi Esatto Eh, infatti Quindi è inutile Sono esploso, un botto di volte davanti al traguardo Mannaggia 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 Guarda me, teco terzo Ma raga, ma cosa ho fatto? Mi sono anche svegliato alle dieci per voi Oh, no Eccolo La bestemmia era legata al fatto che sei svegliato alle dieci Sei veramente fatto male Ma sei te che hai voluto esistere dentro di me Oh, io non so Frax Ancora, Dio Adreo No Non è stato volando tutti giù, raga Ma forse oggi arrivo No Dio Che bello Bello il cazzo che me ritrovo, eh E ricordate che al prossimo video ci sarà Ron Pensate che giocherà completamente nudo Esplodo Gamba, alle curve dove si va? Un culo a mamma Diretti, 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 diretti Non ce l'ho fatta È la presa del culo, De Luca Mettine quanto ne vuoi Tua madre è una puttana Ah, raga, cioè avete veramente il cancro ai polmoni Cazzo, mi piace Oh, giro uno su due Oh, mio Ah, raga, ho decapitato mazza Mamma mia, ma come grindo Ma che sono? Il Tony Hawk di Modugno Il dubbio mi mangio un kinder panneciocco Io invece nel dubbio mi seguo Io nel dubbio vedo le foto di O Mi muto un attimo, ragazzi Adesso torno Vado a prendermi un tocco di merda E me lo mangio tutto, rego Adesso mi sparo una striscia di cocaina E l'ultima la vado a vincere Ti piace la White Widow? Io fumato la Nemo Nades ad Amsterdam Buona la Nemo Nades Ti sei drogato ad Amsterdam? Sì Grande toccio Ma sei andata a puttane poi con Silvia Sì Oh, capo Porco Dio Come l'ha detto sofferto Questa è la bestia mia più bella sentita nel 2017 Ragazzi, silenzio Che adesso c'è Topolino che mi deve dire l'ora Sono le 4 e 39 Buon pomeriggio Grazie Io chiamo al gioco della bottiglia Così ti do un bacino Sì, vieni qui a leccami la cappella Bella, mi piace così, violento Ti sbatto l'uccello sugli occhi No, raga, io veramente oggi, raga Vi giuro Tirate fuori il rosario E contate le palline Perché ogni dieci tiro un porco Dio Mi riprendo Se non fello una cippa Vai, vai Felipe Felipe Marza Tira, dritto, no Raga, sto soffrendo Sto soffrendo Felipe Marza Hai mai messo il cazzo sull'obiettivo della mirrorless? E dai, mi hai sentito la macchina Questa qua è una gara crocante Dovrei scoparmi Tiziano Ferro Ah, se chiedo chiari, su me ci sta C'è abbastanza famoso per scopare Raga, me la porto a casa Non lo so Me la sto portando a casa un morto No, porca d***a Guarda Non farcela Raga, mi è popappato davanti agli occhi Mi è popappato Non muoio, porca d***a Madonna Combo, combo, combo Oddio Due per, due per C'è il moltiplicatore di bestemmia L'ultimo È andata Volata al baretto Andata, è finita C'è torri negli androni Birociucciami i coglioni Non era così il testo No, non mi sembra fosse così la Lairi Mettile con le giudizioni, mettile, mettile Bravo Matteo, facciamo calmo Ma non ho dato niente io No, ho fatto Ho sbagliato nome Ma io c'erò la mia ragazza Anche la mia sta qui Amura vada a tutti Ah, sì, infatti, sì Tu sei con ciccio Perché Sofia sta facendo i pompini a me Ah, ah, ah Paré, su France Preoccupant, pigu, cazzo, moc E cala, è partita Sottotitoli in giapponese Ah, ah, ah Ah, ah, ah Eh, non voglio bestemmiare Ma cerco di contenermi La gara Oh, no, no, dov'hai? Ti sta infuocando Cazzo, sei gasato Attenzione Una gara senza emozioni Sta diventando la cosa più bella del mondo Non ci credo Dai, minca che è recuperino È recuperino Perché il recupero era brutto da dire Fottute guardie Fottuta cella Tu madre muore sulla cappella Sfera e marza No madonna tro Si che c'è Regà l'ho fatto L'ho fatto Il zucchiale per cazzo Enorme gigante Dalla punta fino alle palle Porca ma Quella troia Con il Su per il cervello Non si bestemme nei miei Sono andato a sbagliare Non ci riesco Dio merda Regà sono diventato un cresciuto nella ruota Regà 25k like Mi raccomando come dice blur da cellulare Non li prende Attenzione quindi vedetevelo da computer Guardando le pubblicità Senza adblock Invece vediamo la prossima Ed è Sheeran raga ma cos'è I'm in love with the shape of you Oh c'era un turbetto in expected Oh is E' la madonna che è una guarda Ma si sei volato Oh mio dio Dread Oh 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 Vabbè regà è diventato uno scimpanseo Che scopo una gallina Mannaggia ancora dei grini Turbofrenia Questa non la posso mettere a cabo Comunque nel senso No questa è carina però da mettere Stiamo comunque registrando un video Mi hai fatto mandare fuori Non ho preso il check point E' arrivato alla fine Porca mat**a Raga dov'è Beastar Dov'è Beastar Vience Beastar Vience Tu hai un problema Ron Comunque Geron ha abbandonato la sessione No Porca mat**a ma che è la Beastar Black No No raga voi dovevate sentirlo ieri sera su Rainbow Six alle 2 del mattino No raga mio padre penso che se si è svegliato con Satana di fianco non ha capito Dove cazzo ero Guardi qua devi tagliare tutto Come c'è da dire Dio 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 Ma guardalo Eh no questo l'ho fatto apposta perché sei un figlio di puttane di me Ah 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 e godo un cane proprio Godo un cane Eh ho perso un come a metà frase No no Ma non è difficile a destra Raga a destra c'è il cancello che si deve aprire Sei rinchiuso come un cane Sei rinchiuso come un cane Ma fa culo No sto malissimo Ma vedi che mi si... Sto in gabbia Oggi ci ti hanno rotto il cazzo E dai che dobbiamo fare anche più E pensa che sei solo a primo elenco Pensa Prima di sparare Fabrizio Moron No pialo Pialo Non è una città Ma guarda dove mi fa spaurare Ma spauro sul campanile È arrivato un altro Ma chi cazzo è Assassin's Creed Io 1 Gabbo 2 Marza 3 Blur 4 Run 5 1 2 Non ho capito Dai dai Faccio l'entra Vai Ok E oggi siamo qui con le sdrogo corse Si vola Dio cazzo Pazzo Dai ma vaffanculo Ma vaffanculo Quel ritardato Con il riportino ai capelli Che mi tira i calci in culo alla macchina Che cazzo c'ho Ma non c'ho il riportino Dai sono comunque primo dopo essere cascato Pensa quanto vi poteva vi staccare Il riportino Piccolo piccolo No la patina del riocio corto si sta scaricando La patina del riocio corto si sta scaricando La patina La patina La patina La patina del riocio corto si sta scaricando Ti zitte non offendere Gabbo Ho peso di me Bravo Marza Proteggi il tuo santone dello svapo Non sei il santone dello svapo Ah c'hai ragione Per me lo è Solo che io c'ho la barba Lui le conoscenze Insieme fate Gandalf Gogeta Una cazzo di mosca che mi sta girando davanti agli occhi Tutta mosca omicida Levati Lavati Porco di La gara prima Cioè tu pensa che talmente ero primo Che tua madre me lo sto anche ciucciando Già dall'inizio Non è una conseguenza Vabbè Allora Pezzi di merda Se lo dicevate Compravo pinball fx E andavo a giocare Non c'ho bisogno a comprarlo pinball A figo della mignotta A pezzo de merda Te Nemesis Nemesis 2 3 4 E tu madre Ho un minuto e 9 Da blur che è quarto Ho sbagliato Ah ah Sì Lo senti tutto dentro Gabbo che fa avanti e indietro Sì sì La faccio al contrario Prendo blur in faccia adesso Sei frustrato eh Che non arrivi a un milione Sfigatello Oh Ma no L'ho sbagliata Non arrivo Godò Questo è il karma Ti aspettavo qua tanto Ma il karma di che Ha iniziato lui Sto testo Ma guarda Io non c'ho parole Ma io non c'ho parole Ha iniziato lui Come i bimbi Come i bimbi Come i bastard No basta Questa toglila Tagliare 4 siamo ripartiti C'è il gabbo È l'unico che è andato dritto Sì perché c'è un scorretto di merda E poi la gente se la prende con me Ma è il gabbo il peggio Ma lo fate voi tutti silenzio Porco di Ma silenzio cosa Che mi state distando da due giorni Ho le prove video Bestardi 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 Ho detto ma Vabbè raga Ehm Sono andato dritto Eh niente Il warride più facile del mondo Non l'ho facciuto Non l'ho facciuto Non l'ho facciuto morà Tutti davanti a me In un secondo Stati zitto che mi vado a sbagliare strada Tua madre mentre parli Si sta sgozzando Perché ha un figlio come te Si sta sgozzando No ma Porca Ci vede Ci vede Ci vede Hai stato dobbiato da red Dobbiato È dobbiato Sofai Oh lo fa Lo fa Affogati come schettino Stai zitto santo dio Che prima o poi ti prenderà fuoco la barba e muori Posso sempre spegnerla Con lo squirtle di tua madre Vuoi ricordare la prima gara di soft elenco In quanti mi avete buttato fuori Tu hai sbagliato fuori se o no? Vede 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 No No Vai Blar che ci arrivi Mi richiami un'altra volta a Blar Vado a Blar Ho saltato il check point Al Blaretto Ho saltato il check point Non ha resistito Non ha resistito L'ha rotto Però almeno è indistruttibile Io lo voglio rompere Perché non voglio più giocare a questo gioco di merda Invece almeno è indistruttibile A me non si rompe mai Non si rompe mai Finito Mi spacco il gorilla po' nel cervello Allora ce l'ha questo gorilla po' da Bene a tutti ragazzi Oggi sono qui con la porca della mannosa Non siamo con lei Se arrivo prima o poi da qua Mi posso ficcare tutto un portafoglio su per il culo Io sto ancora aspettando che ti spacchi il gorilla po' nel cervello Ah ma l'abbiamo fatta tre volte sta cara Io si Sti cazzi raga ma ogni volta vi devo dire che non me ne frega un cazzo Scusa È ancora vivo Hitler secondo me raga Sì lui è tornato su Netflix Stanno tutti insieme Mike Bongiorno Hitler Non fanno parte della stessa crew Ah no? Michael Jackson Faceva tipo la fan girlissima Era tipo se la ragazzina di 14 anni Che aveva fatto tipo un video per Bo Justin Bieber Non ho capito Che stava spammando il tuo video per chiedere like Adesso fa 10 milioni Adesso ti pisci in faccia Sì Ho investito una ciccione Il passato non si dimentica comunque Beh a Marsa gli andrebbe bene comunque se gli pisciassi in faccia Beh ci può stare Basta che poi pulisca un po' col tergicristallo Ma cosa? Cosa sta dicendo raga? Ma non ti ho toccato eri davanti a me No non mi hai toccato assolutamente tranquillo No testa di cazzo Eeeh Testa di cazzo Partono gli inzuldi No mi guai La muerto da da tante Gabbo la sa memoria sta cara Raga fa schifo Ma che cazzo volete da Gabbo di square Dolce Infatti maestro Intervieni un po' Dio me Si vuole Era un labyrintho Ma porca madonna In barco via Brombe Ma chi cazzo ha messo un cazzo del gasolio in mezzo Vabbè io vado ad accendere il fuoco nell'Enel Mi hanno rotto i coglioni Nell'Enel Guarda come li buttò fuori tutti e due Guardate ragazzi Questo è The Real Marza Sei ancora dietro Non c'è mai riuscito No non c'è riuscito benissimo Ragazzi ragazzi Parco di Ognone Madonna quella No mia Stai spaventando quel povero cinese Vai spezzalo quel cinese di merda Lo sto trascinando comunque Hiroshima Hiroshima Nagasaki Che cazzo ti ha Oddio si è alzato Ma addio Ma se casca lì indietro Parco OOI Noo Fa manovra No baffamocca la murcia da mamma Che da la sorte da bacchei L'ho fatto mio Oddio L'ho fatto mio Ha fatto anche la rima No gabbo Venga Dove se gira la moto Ahahah Ahahah È la scena più brutta di sempre No vai dietro Dall'altra parte blur Sì vai dietro Ahahah Eh vabbè Ma io non frenavo mai Non ho mai frenato con R1 Mai Porco Ah Cos'era Eh J-Rone che aveva un orgasmo Eh ho Che Ho preso un dosso storico E gli è tratto un paletto nel culo Oh regà Compratevi i ritornelli della mulino bianco Sono tipo bonifragici Oh regà Compratevi i ritornelli della mulino bianco Sono tipo bonifragici No Raga Veramente Il sangue di baragasio Oh J-Marz è primo Sì Ma porco Il Tizito che sto facendo il recupero Che c'ho Schumacher Che mi sta ciucciando le palle Eh giusto quello lo fa Ma neanche quello No da Freddo ma te sei Guarda che te sei subumano Tu sei veramente subumano cazzo Ogni cosa che senti Ma perché sub Eh perché è subscriber Subumano Ah vabbè Che è il rosso che si schianta Io Bravo godo Sfido Ah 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 Porca vacca Ha tirato giù finalmente Porca madonna Vum vum Eh ho perso il fruttivendolo Secondo di me Sì Sì Sbarro nell'ano Va come sono rimasto Freddo Dammi una spinta indietro No come faccio No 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 D'è di Marz Dio No Avete rotto i coglioni Regà vi volete revenue Del cazzo Dio Beh Oh Oh Oddio Eeeeeeeee No fucking Deluxe Godoo Ma vaffanculo C'hai la mamma con le ascelle pelose Ma mia madre è morta Guarda che è morta la madre sul serio Noo Ma perché ha parlato in giapponese L'ho sentito chiaramente Oh I've tirato dritto Ma devi starlo Sii Una mamma già l'ha chiesto perchè ancora non sa delle cassette Che cassette? E' inutile lo sappiamo cosa hai fatto Lo sappiamo tutti gabbo Raga ma per caso volete boicottarmi da me la godo? No perchè non so niente delle cassette Oh mio dio Intanto c'ho il cazzo grosso più lungo del vostro Grosso più grosso Grosso Ciucciami il cazzo Adesso vi faccio il video contro merde Avete capito? Girate girate fra C'è cane secco Ci hanno state? Siate disturbati tutti Dal primo all'ultimo Porco Figli di una mortale Figli di una fottuta mortale No girati Dai Mortale Fuori che mortale Vorrebbe stermi più di me han detto Oh ragazzi ma la macchina non si gira Ma chi è primo raga? Ma vaffanculo va Madonna santa guarda veramente fanno schifo al cazzo queste gare A me piace un sacco Eh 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 fatte due domande perchè c'hai milione Perchè ti faccio costruire di merda No girati! GIRATI! Alert for raging players LOL LOL Don't play this race LOL Porco d***o ancora D***o schifoso stronzo slabbrato figlio di p***e Mi sembra molto esagerato quello che dici OOOOOOOH Si degnaaaaaa Il mio incredibile joypad nuovo per le sdrogue corse Joypad Vediamo se è approvati a dopo DELUX MADONNA PUTTA Ma mi metti un sample sound di Gianmarco che fa? Lo metterò come censura Le sdrogue corse eeeh Le tartarughe che scopano Il video delle tartarughe che scopano al posto delle tartarughe con Gianmarco che fa eeeh C'è del problema Eeeh Io comunque mi sarei trombato un tot sherry eh Io mi sarei trombato un botto tu Ma io mi sarei trombato pure a te con la parrucca Merry Christmas to you Porco d***o Ho capito appena l'hai detto mi sono schiantato te lo giuro Non è il caso Non è il caso Perché qua mi ribalto sempre di ostro Si Come la scioltare è quella che si illumina come il cazzo mio di notte Non si illumina a meno che tu non sia radioattivo Vabbè stai mi avrà 3 2 1 DIO CA- Eccolo Pazzesco E la sveglia per il mio risveglio raga Ebbè no è la sveglia per andare a dormire Rincoglionito No l'ho preso in bocca l'ho preso Eeeeeh E' l'abitudine qua eh Abbastanza Di famiglia direi Vabbè Parona fra dove sto mi hanno dato la baronia Una mia Maria Salvador che ha il cancro su Bahia Parla italiano perché va bene che siamo coppia però c'è nel senso io non capisco DIO QUEL Questo l'ho capito Infatti c'è Dio era un c***o adesso è più c***o che c***o I want to die Uffred Io entro nel muro e mi dice massacrato non è vero Massacrato Massacrato Fred perché non ti scopi lina senica Perché credo che sia un po' fuori dal budget No ce la fai Ho preso un albero incredibile Non ho capito Eeeh se vuoi te lo ripeto Porco dio Bene ragazzi oggi sono qui per ciucciare un c***o enorme Aaaaaaah Ma perché ho urlito così Perché ho urlito così Sono andato un po' fuori No fuori La ronna è in figa ragazzi Oiii Non so Questa la mi devi spiegare come la censura Lo so anche Dio Geron si è suicidato questa è la mia occasione Oiii Non so Ovviamente Benito benito Beh ragazzi nessuna sigaretta Benito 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 Suave suave sito Che qualcuno la faccia No mi si è petto già il tic Ah coglione No mentre ero nella parabolica Beh io mi chiedo che ho voglia di aspettarvi però Ahahah Che c***o no Ragazzi ce l'aveva anche fatta eh Sì sì io infatti l'ho visto con che perfetto senza l'ha fatto Ragazzi sta laggando come mia madre C'è il fuoco? Si Eh dai ma chi è il disadattato Ma che t'hanno fatto da bambino Ma lo hai finito? Ma che vuoi? Ma che vuoi che è lucky? Testo di merda Cazzo Ma dimagrisci nel gioco Vuoi fare i giochi Ciccione Testo di minchia Ho peso Testa di merda E niente si inizia così Col botto Guardando su Amazon c'era un bong a forma di cazzo Perfetto per tu madre Marz Fottutissimo Pardon Come sono arrivato veloce Fottutissimo gargoyle Cosa? Hahahaha Sorry for breaking issues You know how it is Marz Finisce male Marz Vai Vai NO SEMOFOLO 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 All'ultima ragazzi Ero la mia vita Ma ho superato pure sto stronzo State in city state boni Figata sta mappa Chi l'ha fatta oh? Giorgio Armani Ma oggi se l'ha fatta veramente Giorgio Armani No don't go Ma perchè cado No don't don't go Ma porca m***o How did Oh tablo Tua madre deve morire di tumore Mamma Gary Ma perchè? Ma come mamma Gary? Mamma Gary Cazzo mi sono schiantato come Bin Laden Bin Laden? Cos'è? Bin Loading Eh sta caricando Che cosa c'ha? Il cancro al pene? Ragazzi No adesso spiegami Adesso spiegami perchè Magari no Ma raga sto a passare come mi madre del cazzo Ma come è arrivato? Sono al primo checkpoint Come sei al primo checkpoint? Si zio Come sei possibile? Sono morto 9 volte con la stessa palla del porco di Dio Del dio c***o merda Dio c***o Dio c***o Porco di c***o Ah no da me c***o Va a cagare gioco di merda va Noo Vabbè raga RON RON vai più veloce Noo Oddio Non fatto Mollu non farlo Ma già va Già va cosa c***o hai fatto È bellissima Eh vabbè Oddio ce l'ho fatta Mollu Hai visto? Oddio no del fugo Si C'è questa gara ha già visto l'elenco Eh vabbè Eh ma sei davvero un mongolo Eh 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 niente A me mi dispiace pure un po' Cioè se voleri Che fallito madonna sacco Vabbè mo che hai vinto due gare Eh eh Vi sto solo a dire Se volete l'ultimo arrivo ultimo C'è se senti un po' più a mio posto Guarda pure c***o record No però se prendi 15 No arrivi a 31 Quanto c***o avrei No arrivi a 41 Ma insomma come c***o li stai facendo? Eh non lo so Come c***o li stai facendo? 5 più 4 è 29 Più 10 è 39 C***o vaporoso Vediamo questa intro molto incredibile Ma c'è il raffreddore o il cancro? Mamma mia sentilo come gocciola E che c***o ne so Sei ancora in mezzo alle palle Quello è il problema Ma te l'ho detto di tostarmela C***o Levati Obelix Madonna Fio di p***a che c'ha i capelli c'è il cancro Oh yes mister mollura Si nel dubbio madonna Si levi dal c***o mister mollura Oddio Mi hai traslato dentro Traslato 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 Ti ricordi la seconda legge della dopo no? Qual è? Che prendi il cancro Cos'è tipo fight club Guarda che ce l'ha fatta Ehi faustocoppi di Bari Faffa c***o Che cosa? Che c'entra e fa faustocoppi adesso? Avrà una macchina a parte la bicicletta Ti devo restituire un favore Malu Che divi fade? Che divi fade? Che divi fade? Che divi fade non ho capito Ho una scena di Ron un po' brutta Ma! Ma! Ha fatto una curva troppo veloce Si è ribaltato Ma ha fatto tipo le pirouette Cheλoo Vero sai quel gioco che dovetevi gridare per far il camminante diivamente, lui lo fà con La macchina Mono del pollo Che c**o fai? Terrone di MERDA Bio pseudo Sto cadendo, ch Marco Sto cadendo dalla Biu Che c**o rischi Ambiando tantissimo No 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 ragazzi no Su due ruote 1 3 Berlusconi No raga Che cosa è successo E' tornato indietro per farmi un frontale Ce l'ha fatta Guarda come ha schizzato Si giocherà tutto nell'ultima gara Io avevo due scelte La T20 o la UC Si hai fatto quella sbagliata Perchè sul 50 e 50 becco sempre il cazzo nero Porco due Si allontanava Dai Dio s***** che c'ho il coso la Il traguardo Guarda porco Demonio di Oio Regalalo S***** S***** Trimone di merda Dio No Lo sto prendendo E' una notte all'ultimo sangue Tanto non arriviamo Lancia le bombe zio Ma dove vai Ma dove vai Vaffanculo Dio Ma l'ha lisciato Tua madre piscia dal culo Porco d'ini Comunque so passati gli anni ma tu porco d'inci non te lo levita la testa Che posso dire che al posto di porco d'ini 92 minuti di applausi Quella troia di tua zia c'ha il cancro in terapia Ma che t'hanno fatto i parenti nostri Però non è vero quello che dirono i te Che tua madre è una puttana e che lo prendi in culo pure dai negri Raga ho visto un video troppo divertente ed è un nero che cercava di entrare in metro a Roma senza abietto Sono arrivate le guardie e l'hanno inseguito fino a dentro la metro Hanno fermato la metro e gli hanno urlato Scenni da sto cazzo di treno Rilla ma te lo hai detto che mentre dormivi te l'ho messo nel culo Break the cock I want the fuck Non ho preso il checkpoint Bella a tutti ragazzi E oggi sono qui con voi per prendere un po' il di tumore Perché l'hai detto con la voce molto Ragazzi veramente è arrivato il momento in cui veramente la mamma di Delu va a fuoco Ah ma è famosita è quella della pubblicità della Nespresso Che può essere Non della Nespresso della De Longhi Che sta la macchina del caffè che sta a lei che sente Non ho capito Sono disturbato Non ci arrivo Sono anche masturbato ma Oh mio santissimo Oh rovo si Oh po po porco Di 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 Boi Po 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 porco di Dio che Dio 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 porco Gire te la rega Gire te Oddio non esplosa non esplosa non esplosa Se siamo uomini abbiamo il guardian No prendi la mesa Allora se siamo persone indecise prendiamo il mesa Ma che prendo l'insurgente Indecise però Noo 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 il camioncino Il camioncino Rega Noo Siamo quattro sbandati di merda Prima o poi qualcuno sbaglia qualcosa Assicuro io guarda Noo Oddio ma so Cheat proprio Non so è uccisa È durata tre secondi la maledizione Noo Dio Disappoint You are Let you dance Should I be feeling Guarda la usa Surreal power è fighissima Non è vero Ma tu sei sempre molto aggiornato su tutti i video di Surreal power Guarda che io Cioè non so se sta guardando il video Surreal power Fateglielo arrivare Non credo Se va a vedere le visual del canale Per vedere quanta gente ha visto Io sarò il primo Ho visto tutti i video Tutti di notte Però li ho visti Sì io li lascio andare Quindi capito Magari ho visto mezz'ora Ma in realtà c'ho tutti i video visti del canale di Surreal power Tutti e mille Che sto forte con l'aria T'ho detto Bin Laden di Bari Ma io pure Sì però Ma quello non si vedeva Bin Laden di Bari Quanto Raga non è volato Troppo veloce raga Ma perché non è colpa mia Mi mettono gli aerei nella città Contro il Il cotto C'ho la barba lunga Ma che c'è Mi viene tutto automata Ma io su questo Zitti lo diritto In una maniera No Ogni mercoledì c'è una macchina nuova No Pure io No ma sono salvato Oddio Luria Ma sono diventato Anzi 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 Ti ho dato un calcio Mentre cascava Guarda che cosa faceva Schumacher Schumacher di mattina No questo Questo non lo faceva Schumacher Qualche altro Qualche altro pilota Sicuramente Ma non Schumacher No ma ti sono arrivate le foto Di Gianmarco Che si pulisce Il culo con il tuo Accappatoio E me la godo avuto Ma l'ha fatto veramente Cosa? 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 Cosa raga? Oddio la palma La palma Io l'ho No Marzone Marzò Io ti stacco Io vengo a Bari E ti stacco La barba a morsi E poi ci cago Sopra e te le riappiccico La foto del cazzo andrebbe su Whatsapp Sei Cinque Quattro Tre Due Guarda Che culo Guarda che ha finito Secondo me hai vinto così No ziè sei avanti te di un No no Secondo me stai avanti tu de uno No dai Non ci credo Ha vinto È arrivato a un centesimo di secondo Alla fine Non ci credo Ma raga fa tutto l'ascensore L'autostrada da sotto Per tornare al checkpoint Di sopra Come hai confuso Ascensore e autostrada Iniziamo ancora là Quindi andiamo Anche Autoscola Antilope Antonomasia Arco OI Arci d'erbolina Sulla nota Nananananananananananana OI No Stasicola del Batman Mi piaceva proprio No Non ci voglio credere Mi prude la pianta del piede raga Ho l'iscito No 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 Come faccio Ma raga ma do cazzo sei va Ma la pianta del piede la annaffi Mollu devi morire di cancro Io verrò vestito di bianco al tuo funerale Oh sick vestito di bianco Guarda quanto cazzo corro Maledetta tendinite Fantastico Fantame Ero scordato Che gara de merda Oh no No arrivaci Arriva No me lo ricordo Gesù Ti ricordi Gesù Era bello E con i capelli lunghi E poi ce l'hanno bloccato Solo in Instagram Anche Anche Una bomba ninja E sparire nel fumo Senti dove è stato Questo sa 25 anni La bomba ninja Ma non c'è Ma ragazzo Ma che Quelle che lanci per te Le fa il fumo Ha cambiato voce o sbaglio Ambecile A scemo Ma non vedi mai Ma guardate Fuori Fuori Guarda da dove riniziamo Oddio Oddio Ma te sei un fio di puttana però Che voce sovave Ti prego urla con sto microfono No Giano che fai il zigzaggino Che me si sente Vedi perché Vedi perché Sopra Teo di nuovo Con che voce me lo stai dicendo Dico Ma che voce Ma che sacchia la voce Quando ti si incastra in gola qualcosa Si c'è tipo un plum cake in gola Ma è vero Quando devi deglutire Non è Ma non riesci a parlare Oh regà Ho rotto il cazzo Cioè regà Però veramente Ma come fa Regà ma c'è Veramente voi Questa è divertito Con il poco Ma regà Sembra Ma stai veramente A divertito così poco Sembra tipo Che sta a parlare A rallent E' quicciato Ah regà E' ritornato Per 2011 Poi dopo diventa normale Probabilmente Capisco perché I video vostri Fanno tanto schifo A cazzo Ma Blur E' pure ultimo Quel cuglione di merda Mi ha buttato fuori Due volte No rimani zitto Ma vi rendere conto Che il mio microfono Sta registrando bene La voce Quindi tutte queste cose La gente Non le sentirà E' inutile Che prendete per il culo Non bisogna entrare in questo Pertugio minuscolo Pertugio? Cazzo è Un buco Cazzo che pertugio E' proprio pertugissimo Aprianti il pertugio Oh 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 Cazzo Che non preme tasti e lascia fare il gioco guarda dove cazzo va a dio sento puzza di merda e lasciamela qua la pasta che sto facendo le sbocco Era bollente la pasta l'hai sentita mai la merchia mia quell'altro che bollente con la scotta proprio io non lo prendo sto turbo Secondo me vedi che vedi che era da fare con le utilità A 40.000 like tutto un uccello io prendo un cazzo Devi essere anche fucilato da uccelli negri tutto il giorno Sembra un'ottima proposta di legge sta smart fa schifo sono sordociechi sottotitoli sono Non possono vederli deve guardare i video col braille Cos'è il braille? dai ragazzi porco diatra Ma perchè devi avere l'orologio per guardare i video? No quello è il braille Non si prende in giro la gente su queste cose Sono cose serie Ma non sto prendendo in giro ho detto perchè i sordociechi devono guardare i video col braille con l'orologio Ma non guardare i video i sordociechi Volevo fare uno shout out teo nel mio video posso? Cioè nel tuo video? Certo Volevo salutare tutti i miei haters con la mia nuova hit Ciao avete tutti la mamma butana Che cos'è? Alle curve Si va dritti Bravo Ragazzi ho volato in mezzo a un masso l'unico Allora prima il pino adesso il masso hai finito da addobbare il presepe l'albero Adesso manca le mucche Cosa vuol dire addobbare le mucche? Gli asinelli Ma perchè? No ragazzi non so come fare sono sta Sono fermo raga veramente Ragazzi non so come fare però non mi spiegate come si deve fare Ma come ho fatto? Con la X l'ha detto prima Non va sono fermo raga non mi fa fare niente Premi X sai la macchina giusta? La Stromberg Non mi sta facendo niente Ma perchè andate più veloce? Ma che vuol dire andate più veloce? No non è vero Dai ma Frax mi viene in culo Ma che cazzo è? Cosa ha detto? No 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 che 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 No raga raga va alla mia bici Va alla mia bici raga Non ti vedo ron non ti vedo non ti vedo La mia bici sta al senso di muro No l'ho preso anch'io Lo porto io Porto il brio Madonna raga sto a prendere i tunnel Il mio cazzo fuori dalle mutande Cos'è un entai questo? Dai raga basta col porno dopo vi fate le seghe Zampa Levate dal cazzo zio Dai Ron di merda c'è la mamma puttanella Non sto neanche toccato zio cosa vuoi da me Insulti alle madri Dai la mamma puttanella Ah Gabbo è qua avanti Attenzione Zampa se fai tutto bene quello ce l'hai qui eh Dai devi stare zitto Era tutto carino Ron Ti stavo incitando zio perchè sei così cattivo con me Hai perso Zampa Gabbo Gabbo figlio di puttana E' impossibile però Ma lo vido che stai Stai in giro Che cazzo è? La macchina di flimstone Che c'ha le gambe da sotto Guarda No togliti dal cazzo Con chi stai parlando Zampa Zampa sei l'unico in gara Sei non arrivato Oh ho fatto un record Cazzo grande hai vinto un pisello blu Ron l'ha fatto raga Taci zio Parco Dio Stai Stai No Figli di puttana Spero che morite Gabbo sei un cane Sei un cane Sei un cane maledetto Johnny Veramente non ho fatto apposto Stai zitto Non era mia intenzione Ti faccio esplodere la macchina Guarda Johnny che urla a bassa voce sono arrivato al ministratore del comunismo Io ti giuro io arrivo tutte le gare non arrivato ma tu non arrivi Io ti giuro ti porto nel fosso Allora raga Io uno Deilu2 Dread3 Frax4 Gabbo5 Vai Quando vuoi Uno Due Quattro Cinque Sei Ma che cosa stai Abbiamo fatto giusto da senza il tre No raga è tipo la cosa più lunga del mio pene Ci vuole poco Oddio sono schizzato come la mio sperma ieri notte Che schifo Ma eri da solo ieri notte Che è Darth Vader Incredibile INCREDIBILLE No fra hai visto come Ho preso il container Alla fine Mamma mia la reaper è nuovo No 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 Raga ma che mordio Ho preso l'assulta per sbaglio Io ho preso l'fmj i figli della merda Io ho preso l'fmj Ma non mi ha fatto scegliere Guarda ronna raga Dai raga ma cos'è Cos'è Io non gioco così cos'è Aspetta che mi ferisco Aspetta che mi ferisco Dai raga Porco due Dai che palle Frustrazione Frustrato Cristo Guarda Sempre più frustrato Guarda raga che carino che è L'ho visto fare il salto Che dolce Raga ma è come accompagnare Pachi al parco a farla pipì così Ragazzi se riesco a non arrivare ultimo con sta macchina veramente avete perso nella vita voi eh Ma com'è possibile che la mia macchina nuova va più lenta della sultan di Ron Ah Dread non mi prenderai mai Cazzo voi Lec per cazzo Mi chiamati sto in scia Vediamo se la sultan riesci a risuperare Attenzione la sultan prende la reaper Oddio Oddio C'è capito C'è capito Aspetta l'abbiamo ripreso Aspetta L'abbiamo ripreso L'abbiamo ripreso L'abbiamo ripreso Mamma mia ma è sultina Guarda la mia è sulta Ragazzi Ragazzi cazzo raga ma manco un secondo giuro via di giro via oh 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 red no raga sto rotolando raga ma la mia sulta è un go kart in questo momento è pronto da mangiare zio c'è potevi di guarda c'è una puttana alla porta lì mi sarei fermato c'è una puttana alla porta non vedo tua madre lentamente qui davanti a me c'è raga com'è possibile che raga una spinale ma è tutta porco due corri raga se lo supero all'ultimo checkpoint implodo mamma guardi sto prendendo mancano due checkpoint fermati dio oh mio dio guarda che figlio di puttana guarda l'ho preso regà l'ho preso regà l'ho supera aiuto oh mio dio è irreale è toino o Mittoro non city wontune Furgo Garga a ci credo ragazzi testa macchina fa schifo è la gara più incredibile che abbia mai fatto nella La mia intera vita pensa quanto erano brutte l'artre Hashtag sultan for the win cioè fra se tu non mi sbattevi fuori mi andevamo a prendere quei due la eh lo so gabbo però io sono omosessuale e quindi sbatto le persone Faccio male che faccio male Dio santo ti sto riprendendo il aria viene qui dammi il culo Maledetto andrea lungi dovete uscire dalla stanza sto registrando Come mi fa tornare indietro nel tempo Raga è la 2012 quando perteneva i parenti ma dai porco Nel momento Gabbo di squadra si è suicidato dai ragazzi ho finito contro il gadraeile Gadraeile di dio il gabbo rail porco Momento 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 Eh sinistra esci dalla porta Eh ci sto andando da ora che mi spingono Nooo Siete quattro pirla Eh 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 Ragazzi che cazzo Ti dovete togliere dai coglioni Esci dalla porta Nella porta non andate avanti No sono morto Che stai cercando di girarmi Bene ragazzi qui non li bentornati sono qui oggi tornati che cazzo di bella gara che abbiamo qui sulle drogo porco Non funziona così non funziona così No deve dirlo dread prova ripeto E sono cose Esatto devi prendere più enfasi la situazione Eh si E gabby squared vedo il culo di gabbo Vai bomberissimo vieni nel culo bomber Nooo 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 Ma è vero che tipo le vagine scorreggiano raga Si gabbo se no Raga non ce la lamenta Ragazzi non ce la lamenta Non ce la lamenta Cosa gabbo Dai vaffan cuccio le mani sudate Ma che schifo gabbo che schifo Io ho le palle sudate Ma che schifo cosa che te ce le hai sempre bagnate Nooo Mi sta cucciolando l'ascella E vabbè Che schifo raga ma che cazzo C'è Si è perchè te no te sei perfetto Ho capito Ma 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 Eh lo so ma l'ho preso per sbaglio oppure Eh no ti piace il cazzo Eh infatti Ah shish Ah shish Ah shish Dai sai io non ti ho sparato Eh no te sei un figlio di puttana perchè mi avevi sparato Dredd Non ti ho sparato non ero io E invece si Che figlio di ciò Che figlio di ciò Raga C'è roll che tipo sta facendo la break dance sotto una rampa No guarda c'è Dredd non ha capito Dredd non devi fare così Dredd Porco Dredd Porco Dredd Come si fa Come si fa Fermo Dio Guarda porco Dredd Devi fare così Momento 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 E poi porco Dredd E poi porco Dredd Ho capito Ho capito che l'ho fatto Dredd Dimmi tutto puoi scoparmi? Ma guarda quanto va veloce Ma che cazzo sei Usain Usain Bolt L'amico mio Il negretto sotto casa mia Verde Rosa Multicolore a onde Ape Ape Ma son così Parca Mancava due Grazie Dio Prego Non ti preoccupare quando vuoi No Crispule Che cosa ha detto? Cri cosa ha detto raga When I was boring in your fi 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 Cosa sa In your fi Ma regala fi Cacchia quell'arancione sei tu Teo Io si Delu veramente Guarda come taglia sto porco No raga E' psichedelico Sto morendo Ho un attacco filettico raga Ma ma è tipo Cos'è? Senti lo Raga è un effetto drogante No raga che sto per sboccare ve lo dico No raga non riesco a capire un cazzo Aiuto raga No raga Aiuto Aiuto raga Ahahahahahahahahahahah Ma perché ride così? Raga non mi sentite perché ho perso le cuffie Johnny il coglione Johnny scemo Johnny scemo Johnny merda Stupido Ciccio pasticcio Le ha rimesse di te? Si Si Ma cazzo Ma avrà sentito ? Si hai detto ciccio pasticcio Ah ok Oh senti comunque il tono l'ha detto dai che qualcuno sta per morire GAPO! GAPO! VAI! SURPRISE MOTHERFUCKER VAI JOHNNY NONO IL CADAVERE DI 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 JOHNNY NONO Raga voi non ci crederete quel procione di merda è sceso dalla moto e mi ha rallentato da foto così fai maledetto procione di merda non puoi averlo fatto davvero quel procione quel procione raga sto male ho visto il cadavere di johnny che volava addosso a ronne ti spiace casa addosso raga no gabbo sei un bastardo ah si no gabbo sei un cane gabbo sei un cane gabbo come se la ride senti come se la ride che si prende la tv hai detto la tv la tv maestro che stile di eleganza capello bianco capello bianco come cazzo mi esco oh cos'è quella palla di aghi davanti oh c'è una palla di aghi basta bestemmiera al contrario Jr e legna OOOH GABBOO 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 Ma che caccia vuoi? RIDETE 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 MENO GABBOO MA COME DOVE CAI? COME FAI QUA? MARZATI OH RAGA Gli ero so però Ma che rimonto ho fatto DRED Il tastino LAVICO LA MIA VIDA E' UNA MERDA GIOGA A CACCIA Questo era un po' più acuto del solito Io voglio trasmettere la più calma clericale in questo video La più calma cosa vuol dire? La più calma La invito a stare più calmo J-RON7 Tutto lo stress psico Fisiologico Dio ti punerà per questo Punerà C'hai dei problemi lessicali oggi comunque Raga per me si è strafatto di qualche droga pesante Ma ha beato lui DAI DAI CAZZO PERÒ ORCO DI- Come fai a non morire zio BASA Io mi sono appoggiato e sono morto Diventendo Siris works best Ma perché non togli personalizzate che io sono povero fraccico Perché almeno mi pare diventare ricco Spacci un po' di droga in più e ti compri una macchinina Ma non su GTA fratello nero Eh no ma coi soldi reali puoi comprarti i soldi in GTA Ah ah shopperò duemila euro di coca Io ho un cazzo gigantesco di otto chilometri Oh wow Sai che a me piace camminare sui cazzi Ah por culo eh Un po' come la mamma Eeeh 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 Ma sei un romano battardo Tutti per nessuno Mangia fettuccine Oh bel colore blu sta macchina eh Eh te piace? Ma porca tu Ma che cazzo c'avete oggi Eeeh S'ho volato al barretto Vaffa culo Ah proprio tutti siamo ripartiti Una bomba Uuuu Va a mangiare banane Teo Come tu madre Dio No sono caduto alla fine mia mamma Quella troia di eva bastarda Ma pinchia su esploso La minchia rosa è la pinchia capisci No mi giuro l'ho spaccato No raga è volato via No il joystick raga No raga no C'è lui fermo che ha rotto il joystick Oddio va va No way Te devo mandare la foto la devi mettere nel video No è la cosa più brutta del mondo Questo joystick Oddio ma lo faccio pure con il joystick andato No sono caduto di nuovo la spirale No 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 E' il secondo E' il secondo famo la feed Oh mio dio back to back back to back ronino Back to park Oh Eh vabbè la macchina salita Dai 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 mi era salito il bistard So cascato al primo M'era salito il bistard E' la cosa più bella che abbiamo ascoltato Almeno oggi Ragazzi io lancio il joystick Lo lancio Mellacrohouse meno uno Stavo andando io per Cos'è il tuo rumore metallico E' una levetta mi sa No non era il joystick Era il cavalletto Meno un cavalletto Ah raga ma vi sto dietro Ma che cazzo volete Ah Avevo visto un pallino Wow Questa è la thumbnail del video No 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 Passa Aia Mi sono venuto in una maglia In città Oh C'ha saltato in me Raga ho saltato Ah Cosa leggo I dissinghini King dei poveri Ragazzi io bestemmiavo since 2012 Ah eh sì Io sono nato In 2012 E ce l'avevo quasi fatta Se non fosse che durante il Ah vabbè fai un culo Se non fosse che sono bravo a guidare Non vai a caccare che non è neanche la patente Bocciato due volte Ahahahah Che c'hai blu ro Eh vedi che so caruccia Dillo gabo dillo gabo dillo Si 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 proprio belle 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 gare Belle gare Cioè raga io mi sono imparato un mezzo a un palazzo Per poi suicidare Eee niente E' joystick rotto Ahahah Li tengo sempre accanto se mincazzo Che bella cosa Che bella cosa E' bruttissimo Mi sta aspettando Blu per partire secondo E te sta aspettando Figlio bello Marun San Gregorio Non ci arrivi da prima Ahahahahah Non avrai altro dio all'infuori di Blair Ahahahahah Le cazzo ne so Ahahah No tendenza Guarda in quelle tue parole tu vedi la tutta la depressione di uno youtuber Si Nooo Nooo Non l'ho scelto Stavo vedendo le troie su instagram Dai Oh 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 Cazzo L'ho visto morire Come fa a casca qua Non lo so C'ho il Parkinson Ahahah Ahahah Io c'ho pure la moto personalizzata però la tocchi schizza Un po' come il tuo cazzo gabbo Esatto Ohhhh Di single Dai questa era servita su un piatto d'oro Non potevo Occhio gabbo Occhio gabbo questa è brutta Dio Eeeeeee Si Sai che non ce l'ha fatta Ahahah Deo guarda il mio glide Oh Dov'è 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 Stavo andando sul monte Stai salendo raga comunque Oddio Mi sta crashando la visuale Vorrei non finire mai sto glide Ho la visuale che Oh Oh Fermo Non smetto più Che caldo Ragazzi questa gara è croccante L'ho fatto No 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 Ron Devi morire ti voglio vedere proprio sanguinante Ma perchè? Ma ho sbagliato all'ultima Ahahah Devi morire sanguinante Ma perchè queste cose macabre DIO LEDR Dio ledro Dio ledro Che cos'è dio ledro E' un ladro e un cedro Un dio ledro Non ha senso l'avete doppiato Curioso Nooo sto scherzando Ho perso ho perso zio Potreste ancora vincere Oh forse no Mamma mia che simpatita oggi Madonna ma andai una vita Ha mangiato un pagliaccio Ahahahahah Ma sei caduto anche tu La tua mossa è stata completamente useful Ma non ti ho A parte No usele Usless Coglione No Jamma A parole tu e gabbo comunque Vaffanculo mi mangio una fragola Dio E' puttana Sanoda Chifosa Te le tue gare di merda Veramente che gara del cazzo Comunque la state prendendo bene vedo E finalmente prendiamo le ciole Per una volta per tutta una fica Dove cazzo devo andare madonna Ah guardate i due falliti sono andati insieme Ha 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 Ecco io son Morco Te l'ho detto Ma che problemi hai Ron Che problemi hai Cosa ho fatto Mi hai preso in pieno Ma ne stavo roteando che ho preso la pala Ho fatto più trick oggi su cta che su mv2 Pensa come hai brutta la tua vita su mv2 Oh id lorco Potete prendervi in pieno No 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 Marza Ron No Marza fai schifo Marza fai schifo No Marza fai schifo Mi sei venuto addosso tu Ron Mi hai tagliato la strada No Ron Hai dieci giorni di vita Hai dei problemi Hai dei problemi C'è non lo so dimmelo Guardi oggi come hai incattivito Oggi è un stato cattivo Blar eh Però non vesti Eh Blar è vabbè Eh vabbè legge mo io comincio a chiamare Gabbo lo chiamano Gubbo non lo so Gubbo si è famosissimo Gubbo eh I got cancer come si gira la macchina? GIRATI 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 di nuovo c'è Dredd spinge Ron Gabbo gli atterra in testa e io vado fuori se no ti avrei buttato fuori buttalo fuori Ron allora io ho fatto l'amico eh non mi buttare fuori ricorda che si ha scopato Johanna come è vero ma non è vero oh no GorillaPod santo dio ah no da me eh vabbè diciamo che è quello di burr il mio è fresco bene ragazzi qui non è bentornati siamo qui oggi tornati con le c'ho la febbre non mi vado a dirlo ah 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 no la corse vabbè c'ho la febbre sono un mostro Beastard mi devi ciucciare tutto ah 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 dai ma son finito in culo troppo circo da no da malo ah dove? ho capito ho imparato l'arte del glide grazie al maestro come come che cosa vuol dire girare una dai so no c'è no raga no sono andato oltre penso che blu rabbia casa libera ti faccio vedere certe cose facciamo la challenge chi la rola prima di no credo sia legale e porca no oggi è in feed l'altra notte ti ricordi cosa abbiamo fatto quel soffocone lì non me lo dimenticano mai mai pensavo che parlavo parlavo di rainbow six ma è vero non si è il suo focone su rainbow six era il nostro piccolo segreto adesso lo sanno tutti ma che possa prenderti qualcuno e portarti all'inferno pensi te zio sei satana usi la pubblicità di youtube per censurare quando la sto dicendo solamente dio poi parte menta denta lo cazzo vai blu a 50.000 like ti chiudo nell'angolo rotture della lidl sono già giù lo so già lo so già che sono giù qualcuno mi so ma che ti chiamano uno stra zannous oddio arrivaci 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 però zitti che so quarto chi è quinto è io buono ma che ho putti cerchio di fuoco Ed ogni tanto la ricordata che tristezza oh mio dio no Gabo cadiamo tutte due Gabo cadiamo tutte due rallenta come come cazzo si salta? Gabo! L1! ma perché a me non mi salta? mi fa gestaccio con l1 L1 salti! Gabo non mi incurare ti hai scritto stronzo dietro di te, quindi mi stai offendendo si per te apposta NO! NO! SECCASCO! Non è possibile! TUTTA COSÍ! No vabbè no! 15 km così! No raga! Ho aspettato! Oddio! SPECCA TUTTO! Per tre volte! Tre volte di fila più quello davanti a me! Non riesco ad arrivare neanche in una gara dritta! Eh vabbè! No! Oddio! METTI IL CULO INDIETRO! METTI IL CULO INDIETRO! METTI IL CULO INDIETRO! METTI IL AVANTI! Non mi far cadere un bestemmio! No già ma dall'inizio già! Volevo guardare J-RON! Marzo insegnaci a andare col dittino attorno al buco! Ai 30.000 like facciamo il tutorial con il mio dito e il tuo buco del culo! No! Maestro no! Do cazzo va la moto! RIP scaff Italia! Basta! Aspetta che devo mettere il pannolone a pachi zio! Ma come è il pannolone a pachi? Lo so lo so bomber è che sennò pisce sul divano come si vede in certi video e non è una bella cosa! E metti il pannolone dai! Pachi metti il pannolone a gabbo! Cos'è sta roba raga? Eh no! Ma che cazzo hai fatto? Questo ragazzo? Allora tu madre? Mi madre è una puttana si è morta ieri vabbè Sì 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 dai dai Madonna troia E penso io andate la spinta frate! E' troppo forte! E' troppo forte! Sto in acqua! Porco! E niente! Ho preso la Tyrus! La descrizione era tipo Vi siete mai sentiti di poter andare più veloci Non lo farò! Non bestemmio mai più! Aiuto! Devo iniziare all'inizio! Nooo! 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 Perché eri su un mo... No regà ho rotto il controller Come hai rotto il controller Marzia? Eh ho frenato e mi si è accesa la radio Penso che c'è qualcosa che non sta succedendo Wow! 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 Che cosa sono questi pezzoni Cosa stai cercando di intercettare gli alieni? DIO CENAAA SON DOBATTO DOS SON DOBATTO DOS SON DOBATTO DOS SON DOBATTO DOS SON DOBATTO Uno Dio c***a Porca m***a Dio c***a Cinque Cazzo bui Ha spezzato la catena ragazzi Non ce l'ha fatta Ci ha trattenuto Ha spezzato la catena Bene ragazzi qui erone bentornati con un nuovo episodio delle ZEVADU COLSE Credibile Credibile il mondo è finito Siamo qua Ho i macarons Dello ti giuro vengo lì e ti sborro in c***a Non girati C'ho il cancro Eh Lo devi mettere in c***o C'ho il cancro Quel boom era c'ho il cancro caso chiuso Oddio No No Ma raga ma è in discesa MA GIA Non ti ho toccato Dio No non ti ho toccato Ma che cosa? S'ho cascato da solo No E' cascato in un burrone Sì anche dalla camera Anche real life Dato che oggi è il compleno di Dredd e lui è in giro a fare le belle cose Io gli inneggerei un coro di auguri TANCHI AUGURI TANCHI AUGURI BITANA BUTANA Blur tu che macchina hai preso? Eh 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 Cos'è? Eh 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 No No Qual era la Era lo Siris Eh no no ok Ragazzi dobbiamo cercare di dire meno pallorracce possibili in modo tale che questo video appaglia anche i bambini No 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 Ma che c***o davvero non devi muovere niente? Holy shit Il primo che sbaglia è un figlio di tutto Sbagliato Eh Scialla cosa c'ha mai C'è Blur che c'ha il joystick della Foni Sì Posso dire per favore la marca e dire di non comprarli mai Vai cazzocene Vai Eh Wiredpropad4 Non comprateli perchè sono un furto Costano 39 euro e sono la merda della merda Ma con 39 euro ti compravi quello originale con 10 euro Ma vaffanculo dell'originale che costava 69 e non me li prendi su Amazon Ma come che c***o No è sceso È sceso a 49 già ma dove c***o l'hai comprato? E' figlio bello se da GameStop e Euronics costavano così No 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 ti giuro Perché cominciano a failare quei negozi di merda C'è del disco di tutte le parti Ma che c***o è stato? Gli prendesse qualcosa non lo so C'è veramente come muoiono quelli che vengono uccisi da Kira di Death Note Ecco gli è un infarto a tutti quanti dal primo all'ultimo GameStop iniziale bro Cabo ma porca puttana ogni volta nelle gare ogni volta Ingrassi sempre di più perché? Si come nella realtà Oiii no cro Chi è quel mona che pensa che uso le motociclette come skateboard Poca blastemia che se no mi restringono il video Oiii no cro Ah no non ti preoccupare Deluxe che domani ti prende un treno in pieno Tranquillo Arriverò quinto Cosa c'ha la Silvia da dire cosa? Eccola lì che starnutisce raga Senti la che starnutisce GAMBA Che cazzo Allora facci il commento Cosa? Ma senti la Silvia come te la starnutisce raga Dopo è tutto il pomeriggio che starnutisco non ce la faccio più eh Nooo poverina No mi dispiace un voto Sono empaticamente triste per questa cosa Davvero You shall not boss Aspetta No No ci arriva lo stesso Non ci arriva Non è arrivato porco Oh yes Ti deve morire Vabbè ti vado a segnalare tutti i video dove bestemmi Cioè tutti E' un uomo morto Grazie Che novità No che brutta cosa che ho visto raga Teo tu non mi puoi offendere perchè sono appena stato operato E sono incognito di pesce Ma spero che ti esploda il culo Invoco satana Porco Oh iiii L'ha invocato eh E' mai il terzo No com'è chi è il secondo? E' mai il terzo E' mai il terzo Che cazzo è? Io perchè mi ricordo a una gara di Asesim? E' perchè è uguale fidate C'è solo questa la gara Chi è Asesim? Asesim? Non l'avete mai fatta? Dai ragà fate schifo No l'ho fatto io qua di Asesim Io pure Si riapre Dredd non è mai stato primo da dieci anni Ma che cazzo vuoi porco due? C'hai il cancro No I hope you giri Ok I hope you giri Oddio che sorpasso Eh io sono valanga Valanga Io sono Io SONO VALANGA Ma c'è la gara con la bici? No Dai No no Dredd no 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 Cosa? No dobbiamo fare un tributo No quello non te la permetto eh Un tributo E' troppo fresca di notizie Non si può fare Un tributo No è troppo brutta Oh poverino Ma tu già non ho visto un a**o che si è ficcato dentro una parte che tritava tutto Malza Non posso mettere nulla di questo video Giro del mondo Di Pantani La va a vincere Basta nominare i morti Ma perché è morto? Ma non è morto Eh si è morto anche Pantani raga Ma come? Ma non lo sapevi più Ma ma sei morto vent'anni fa ormai Sei sempre l'ultimo a sapere cosa Non ero nato allora No è dieci anni fa è morto Eh dieci anni Allora eh beh c'ho dieci anni E' plausibile Non lo sapevo Eh ho capito ma marza C'è quindi non sai neanche che so cascate le torri gemelle Ma che cazzo c'entra? Quello lo sai So diciassette anni fa scusa eh Ma è un po' più importante Dio Pol E lo sai chi ha fatto cadere le torri gemelle? Io Binonno No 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 Gabbo Gabbo sono troppo belle per non metterle ma non posso metterle Ma sono Bob Dylan Ma chi è questo qua Bob Dylan bianco? Ma che schifo Ma da quando Bob Dylan è nero? Bob Marley Eh infatti stavo dicendo ma Bob Dylan bianco? Non capivo Ma stai parlando chi cazzo è Bob Dylan? Ma chi è Bob Marley? E' morto anche lui eh zi Ma basta Tutta gente che more Le gocce necrofile Bob Dylan non è morto la raga Non è morto Bob Dylan Non è morto Bob Dylan No Ma chi è quello che è morto? Bob Marley è morto Bob Marley è morto No non si chiamava Bob Non era Amy Winehouse Ma è morto Non è che l'hai visto fuori dal circolo dei vecchietti Ma che c'entra Amy Winehouse con Bob Dylan Dai è morto l'anno scorso Ci è rimasto un tot male Ah quello che fa le canzoni di Natale Michael Bublé Ma no Non è morto Non è morto Non è morto C'era solo un po' di raffreddore zio No è morto un altro raga questo inverno Che era la cosina di Natale Ma chi è? No Maria dei Filippi non può essere Quello lì che fa Irene Grandi Michael Jackson Basta Ti prego Ah era George Michael Ehm Ehm Credibile Credibile Vedi che era Facciamo Perché hai detto Michael Bublé zio hai visto? Era per Michael Tipo uguali Michael Scofield Che poi non è morto No raga un'idea geniale Allora su Steve chiamo il mio personaggio Raga Scusate No No Uno Tre Quattro Cinque Sei Sette Dred ha fischiato Dred ha fischiato E io continuerò Nella traccia audio ci saranno solo Così non saprai quello giusto Allora Ah raga eh ho la perda Ma basta Quanti tieni stai fa c'è Basta No Dred veramente No Dred Vabbè comunque abbiamo anche dentro tra di noi uno che si porta le fighe e le fa spogliare e non se le tromba eh Cioè siamo Grande J Fazza Ragazzi un applauso a Fabio Mollura Cos'è? Noi ragazzi qui non le bentornate eccoci qui oggi con queste nuove Sdrogo forse Oh ehi shiii Se fischiavi eri il mio idolo Eh cazzo non ci ho pensato Si sesso con bambini Oh ehi Non pro Ragazzi sentite che bel rumore Sai senti un attimo sentite che bel rumore Oh bello Come la figa quando le dì cazzo Esatto Mi è venuto il cazzo duro Un milione Zitti zitti Ah Sai quando lo tiri fuori dal buco del culo Eh abbiamo tutti immaginato Silvia in questo momento Non è vero dai Leggendario in un pacchetto Spostino l'avico Leggendario in un pacchetto Ti supplico Ma oddio che pagone Io mi sono giuro Che schifo Raga sapete vi racconto un aneddoto che lasci nel video Teo Ieri nella fiera dello svappo Sono saliti sul palco un paio di ragazzi per fare dei stupidi no con lo svappo E sai di tu uno fa questa svappata lo dedico al mio gruppo whatsapp forever nazi E ho detto oddio Cosa Un genio E Teo ha fatto una svappata Ha corso Ha fatto una scivolata per terra E ha fatto il segno del fascio Nooo Cosa No il top sarebbe stato se col fumo faceva una svastica Si ma che non si è poffato No raga ma è stata una cosa incredibile Ma come giro due su tre Teo Ma cosa c'hai il cervello Ma merda E mezz'ora che sto correndo Ma tu hai arrabbiato Gabbo Gabbo facciamo fare un figlio a Pachi e al cane mio Non può più ingropparsela zio No no Ma è vero che non c'ha le palle Eh ma la scopo io scusa Bello sai che bello Mezzo cane e mezzo marza Secondo me è figo Ma è tanto la barba e il pelo che è lo stesso Noi è figo raga Nasce un cane con la barba Eh terrore Abbaia in pugliese Quando Abbaia dice Tramount Tramount Eh no Madonna Perchè l'ha detto una voce così rauca Perchè mi sono svegliato poco Fa Oh yeah baby Oh E poi ti può fare le palle Mi spieghi perchè parli come paghi quando scopi Marza marza che cazzo fai Che bella gara Marza Che bella gara No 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 Vabbè Vabbè Marza marza E' sicuramente Iiii Si starà Già ma lo sai che mi sono scopato tuo padre Eh e io la vedo Ah carrera acrobaticai Ma ha detto ha detto è è è è è è il titolo delle gare Gara stanta Oggi che lo fa sdrago corsi raga è un problema eh Cazzo l'ho fatto io l'ultima volta Chi si prende questa responsabilità? Blur è il tuo momento No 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 È il tuo momento di brillare Blur No no fra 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 No non ti puoi risultare Fra fra No ormai ti hai chiamato quando chiamano No sei stato scelto Fra non lo so fare Beh ragazzi qui non è bentornato in questo nuovo video Siamo qui con un nuovo episodio delle Sdogo corse Che brutto porco cane Dai guarda che sto secondo Eh ma l'hai chiamata marzo Dai si è bloccato due ore Sto gioco è fatto dai Ho sentito un colpo di tosse Che era probabilmente vicino alla morte E non so ma è stato sesto Cioè dal 1951 Porco dia Se sei un botto vecchio zio Vabbè vedi la barba che è cresciuta L'hai fatto tu l'allunaggio Che ho fatto? È una parola con troppe doppie Troppe leggi Non volevo Non volevo Chi è il primo rega Immortale È Marza Marza Marzo Dammi la prima posizione occhiolino E come fai? Non farlo Marzo Marzo te do un bustariello dei scritti Eh ma come compra gli amici con gli iscritti No Marzo Marzo è l'ultima curva È vergognoso Blur È vergognoso quello che stai facendo Vai vai muoviti però Vai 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 Mi piace comprare gli amici Ma l'ha comprato Ma lo voglio anch'io il bustariello Merda Che schifo No rega veramente No rega No rega Volca puttana chiamatemi al pacino Marzo Marzo È saltata la serie È saltata No scuovito Io con te non faccio più un cazzo Bello amico Ma guarda che è arrivato primo uguale Bravo No complimenti maestro Maestro di sto cazzo Si è addobbato Si è Lo sapevo che l'amicizia con Marzo Prima o poi mi aveva comportato qualcosa Cioè non arrivo? Non arrivo? No neanch'io Primo Me lo sono meritato Vaffanculo Ma stai zitto Vai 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 Falla bene Noo Il palo Totale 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 Palo Palonetto noo È Ron è Ron Il giammà È Ron Eh rega ho preso un palo No palo Pit stop Eh fra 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 L'avevo ripreso Ma poi quel palo Danato No un altro palo Si No ce li ho qua Eh giammà ho preso troppo spazio indietro No No Si è addobbato il giammà Si è addobbato Si è morto No Vai giammbo Vai giammbo Vai giammbo Ma rega ma perché come ho fatto Per fare il sartino quello là da baggatore Mi sei fatto ma ho fatto il sartino buggato Al bar Al bar Niente Niente pressione Un altro palo No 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 Blur giacciami il cazzo Merda Per palo Questo non era per arrivare il primo nell'elenco È per battere quella merda di Blur Che bel gonga Sto godendo Comprati tutti quelli che vuoi Comprali Che bel gonga Comprò un po' di dignità nella vita Merda Che esagerato Se vuoi ti aspetto Non mi fermo Teo No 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 a te pare che ho fatto Ti pare che ho faceva Dai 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 Ti piaceva quella cosa Eh ma a me mi serviva Come il pane Quando gli fai il buco E gli metti il cazzo dentro No Ron Se risuccede la cosa di prima Io vengo a Mariano Comenza E ti sbatto il cazzo sul cranio Che l'ho fatto prima Eh mi hai fatto schiantare Non ero io È finita Quarto sul serio No Dino No Chi è il cacro Si è Marza Marza Vendetta vera Che cazzo vuoi da me Marza Vendetta vera Che cosa fa buo Raga non si riprende più Non si riprende più L'ha driftata a Marza Niente L'ha proprio driftata a Marza Dio E che balli Bè le sdrogo course Illà Le puoi chiamare Ha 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 Sei illa tua la vendetta No ma Sta zitto costo Illà tua la vendetta Basta Vabbè che non c'ho le tette come lei Però C'è il culo No il culo ce l'hai fra Chiudi l'era Sì c'è un bel culo Le piace? Mazza è dietro È dietro Eh rega non è colpa mia È abitudine Rega tutte e tre in bocca Trovo presi Sì? Sembravo mi madre 54 punti Non so Le palle me le sono lavate Quindi se volete agire Maestro lei Sempre di grande finezza E successo Allora se io arrivo primo Le prossime due gare Giuro che mando Una foto del pisello a ronna Eh Blur mi ha superato Gogo Off war Gogo off war No lo sapevo Che non dovevo avere paura Del demonio Eh invece Sì l'ho preso No Dai distrassore multipla Dai vabbè Allora tua madre Con la porca schifosa Che si fa Cos'è Perché devi Mi male Devo spegnere la radio E prendi un altro Prendi un pad rotto Faticolare Salame Tetus Corsa del cazzo Ma perché oggi Ce l'hai con gli affettati Non ho capito Oddio Belluno Gamba ma che succede Anche cattivere me l'ha detto Ragazzi Madonna era veramente arrabbiato Ci sono rimasto Non me l'aspettavo Salame soprattutto Salame Non mi aspettavo il salame raga Mi ha offeso più il salame Che tutti gli altri insulti Che mi ha tirato in quattro anni Come diceva Benito Se c'è il cazzetto Metti c'è il dito Grande Il frequentatore Assetto delle vai per lui Il tuo posto è stato rimasso Mi segnalano tutto apposta E cosa hai caricato scusa Avevo caricato una foto Dove facevo il cosplay di Hitler Beh ho capito Ma scusa ma sei stupido Vabbè Cioè non puoi caricare più niente 3 2 1 È partito figlio di Pantella Chi è il burino? Gianmarco non fare il birichino Donna ma che ragazzo Sto ricistrà Mi nonna mi ha fatto addobbare Ma che ha detto? Mi nonna chi ti ha fatto addobbare? Ma no Mi nonna Ma l'ha detto Gianmarco non fare il birichino Non fare il birichino Frey Non fare il birichino Mi sembra esagerato Mi sembra esagerato Non giochiamo per l'addobb Non ho capito scusa Sono molto concentrato No Ronè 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 La tentazione è troppo forte Non l'ho fatto Frey Eh non l'ho fatto Non l'ho fatto Che te tocca? Che te tocca? E qua però è stretta per tutte e due No guardate eh Ma Frey Eh Frey io non sto tocca a niente Frey Frey E allora devo andare io fuori Che cazzo sto stronzo Stronzo Proprio quella Fucking up di quello Porca E che è andato dritto No io voglio veramente linciarmi il cazzo Che bello Che è qualcosa che desidero Ragazzi io ho fatto la cresima settimana scorsa Non mi fate bestemmiare Ma fate i culare Delut E' quella vacca di tua madre E' la madonna De Luca No ti prego Ti prego Panto Ma tu hai provato poi alla fine a pulirti il culo con l'asciugamano di Ron Certo No ma in realtà è diventato l'asciugamano di Nala Almeno qua un buco Un buco lo posso prendere? Nooo Sbagliato Chi ha sbagliato l'altro riso Eh Dredd quello era Agaragaga Bravo Teo Bravo Teo No T'ho ultimissimo No Giammo No la culo madonna Ma che cazzo Perché è partito una culo madonna Non lo so è la prima cosa che mi viene in mente Comunque chi arriva ultimo in questo cosa che fa? Eh no Ah eh non la conosce Gabbo sto gioco Come no? No raga dai per una volta che so primo no No Stavolta si fa E chi è ultimo? No tanto chi arriva ultimo perde fa qualcosa No O mette un post o una foto No allora facciamo una cosa Chi arriva ultimo nella classifica generale Allora mettere o un post o una foto Decidiamo insieme In realtà questa è la sfida di anima che ha inventato Klaus Esatto Dopo si chiama la sfida di anima Ah ok Perché ho acquisito i diritti Ho superato i salti E quindi Possiamo fare la sfida di anima Chi perde mette un post sulla propria pagina Facebook Va bene Per 24 ore E ovviamente mette lo screen nel video Esatto E decidiamo noi cosa ci deve essere scritto Cosa deve scrivere Esatto Va bene ci sta dai Ma ti immagini che se perderò Ne scriviamo che la sua ragazza è un trance Oh Dio No No vi prego Vi prego Vi prego No aspetta Gio Devo farci un po' più time a Natale Non posso Il giorno prima delle campanze In salita In salita C'è Ciccola Dai Gabbo La porta Tu nasci Oddio No C'è Ucciso C'è Ucciso C'è Ucciso Ma no raga Aioi Porco Dio Ciao sono Matteo Colombo Tutti mi chiaman Dumbo Per il mio cazzo grosso Come un mandingo Forse non mi ha senso Ragazzi sapete che ho il cazzo in mano in questo momento Gabbo se non mi aspetti il più scopo Silvia Dai Gabbo Go da merda Scoparla Possederla Porco Dio Vi trombo le vostre donne merde Ma perché quando cado per terra Dio La macchina si storge Si storge Storge Storgere le cose Storgere Oh cattiva Questo non è tuo Dio Ragazzi fate tutti il brutto gesto quando partite Non so come si fa Mi sblocco un trofeo L1 Quante cazzo ne sai? Vaffan mocca a me Ma non si è partito Niente raga prevedo pulsanti su un gesto che è troppo difficile per me Oh Dio raga sembra che si stia a fare una sega Premette tante volte le 1 Premette le 1 veloci Lega Oh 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 Sai tu che parli o è Paki? No Paki si sta facendo una sega al cane E' lui che si sta facendo una sega a Paki E' lui che si sta facendo una sega a Paki Gabbo lo sai che i nostri fans li vedono senza cuffie E' vero Eh Oh passami tua madre Tu che stai guardando No No Si No Il traguardo Si Il traguardo è volato raga Gabbo io non ho fatto neanche il tempo a frenare No Non è arrivato il terzo Che fai Gabbo ma sei volato via il traguardo Ho fatto così ho fatto lo scopo Guarda non ci arrivo Ha fatto lo scopo Madonna Oh Oh Si Era una scoperta Che sembravi E' presente le tartarughe quelle che scopano Dai il video è andato viralissimo Ehm Ehm Si Ehm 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 Oddio Oddio Non sei voluto No si Come fanno No Arriva l'altra Si ma se c'avete le pale scendete famo coi coltelli Guarda come sta la pietà Ma il negro come scarpe di gomma Porco No gira De macchino Gira Deee Mamma mia Gabbo che bella cosa che mi stai facendo giocare Ultimo E' fatto Voglio rimanere in sta mappa forever Ehm La tua vita è più bella Oh Stronzo Se ogni gara è la gara più bella che tu abbia mai fatto Un botto bella per sta gara raga Lo stronzo che va giù dal cesso Ma Silva No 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 Ohi Ohi No capo Eh vabbè Amen Giamma come va tutto bene? Oddio Dove è sta voce? Tutto bene Capitino Un zio cinquantenne che chiama il zio Giamma come va tutto bene? No è che c'ho la febbre Porco Holy shit Hai mai provato a sborrare dentro l'atomizzatore A vedere come va pa? Porco E che buono Solo che la consistenza è 80-20 quella Non è 73 Dipende quindi da Dalla resistenza che hai Però secondo me è un vattaggio alto Che il sapore non si sente tanto E infatti Squisi il cazzo E va diretto Nel gun Allora volevo dirvi una cosa Osso da Orrobs If vi sborrò addosso Bello De Luca No ho preso il pa Bello Estro No no Ma anch'io L'abbia preso tutti L'abbia preso L'abbia preso tutti L'abbia preso L'abbia preso tutti L'abbia preso tutti L'abbia preso da solo Se arriviamo a 60.000 like Mi metto tutto il gorilla pod nel culo Mortacci de Pippo Ah ho preso Come il pane Madonna mortacci de Pippo Lo dicevo da quando avevo 13 anni Santo Dio Nando so cazzo So annato Dove sono finito il film? Ma sono pulato il popor bar Lascia verde Sono preso cappuccino e caffè Tutina eh camera rakes Porca madre Porco Doiii Doiii Porco zi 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 Oh no Figaciu Ocropoid Dai blur Porco Praticamente l'altro giorno Ho fatto il food champion E il mio controller sta così Roll Beh raga ma marzo sta giocare a gorciao sotto il culo Ma che cazzuole E non so che cosa fare raga Oh basta vibrare Porco di Se lo vedi Gianmarco con un dildo attaccato a un trap Non sai che va E va avanti e dietro E se travana al culo Che schifo Marzo perché hai preso il mio colore Non è il tuo colore È giallo questo dal tonico di merda Si merda godo hai perso Merda godo Merda godo Ma che cazzo era? Guarda ragazzi sono il porco di La batteria del dualshock si sta scaricando Ma è il momento che è Mi piace questo video Ma no dammene Dobbiamo tipo bestemmiare al contrario No dobbiamo tipo Acropoidi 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 Raga proviamo bestemmiare al contrario Poi faccio il reverse Il mio Borco Porco di Ovviamente con tutte le direzioni Puttana di quella ma Mannaggia la ma Dio Cazzo Cazzo No non ci arrivo Cristo Che cazzo è successo? Vai Cazzo Oh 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 La pizza Oh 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 Raga Oddio dai Vai capisco Porco Mi piace la cappella Pa Oh Oh Dio T Nu succede Tra gli to i marocchini Quelli che bevengono le arance sotto casa E qui io l'altro tu Gianmarco cresci sotto terra vuoi sapere perché? perché sei un finocchio tua madre è questa bottiglia è questo, è quello che succederà alla bottiglia no no non sto fermo cioè è infattibile sti imbecilli mongoloidi che fanno queste gare di merda, ritardati coglioni, scemi ma uno è b, scemi ha detto scemi cretini no io non le sopporto queste cose mi danno mi fanno alterare chi può fare una gara? chi è il mongoloidi? tu hai un ritardo mentale perché non puoi fare una gara del genere cioè tu sei proprio poverino, poverichetta è successo da piccolo non lo so, ti hanno fatto tipo arancia meccanica che ti mettono le cose agli occhi e ti fanno vedere i video di qualche ritardato è proprio inspiegabile brucio l'asfalto, Mad Max forza d'assalto alla Spets Nuts caduta libera, tutto precipita sfido la fisica sopra una speedy car la mia fattanza già biblica triplica fumo finché sto in chimica CHIMICA! non lascio niente aperto aprì chi... merda! fuori dalle palle dai elio! chiudi chiudi dai elio fiii non mi interessa chiudi chiudi tirati una pizza elio chi è un tuo amico toglilo mi viene il vento sul microfono non mi interessa cazzo facendo un commentali con il tuo padre a parte ragazzi chiudi quella porta per favore Prima che mi incazzo come una bestia No raga ma la mia macchina non riesce a fare warride Oh zio io devo ammettere che questa è la gara Più figa della storia se è verso le collisioni C'è veramente bello No raga non riesco a fare Non riesco a fare warride Ancora lì sei? No me ne frevo un cazzo dai lo so due ore che ci provo Non va, non funziona Guarda il fuoco che si accende quando fassi Ma è una cosa impressionante Ma che cazzo mettono le macchine che non riescono a fare warride Non sta su Oh forse ce l'ho fatta Non ci riesco raga è impossibile Non ci arriva Guardami guarda dietro Fatto al primo tentativo Comunque è bello il tuo gameplay Eh che cazzo Ci devo fare io scusa Io è due minuti Che sono qua fermo Cinque minuti e venti C'hai ragione prove Bravo zio Bravo povere Guarda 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 che porca Dio Guarda che ce l'hai Hello darkness my old friend I come to talk with you again Oh dio Ma è una gioia proprio Mi sento come una capra appena tosata Gamba Gamba Porco dio Breddo lo sai che ho visto troppo una tua foto su facebook e sembri una delle streghe di Hercules Raga vi prego fate scandito bene e potete dire anche porca m***a ma scandito bene Non c'è problema Urlate piuttosto ok Vai Uno Due Terrone Porca m***a Pringles Un totte Sei ok Che poi sarebbe 7 ma va bene Era scandito bene Posso dire una cosa No Porco dio Grazie marza del Contributo Quindi ora aiuto No ricà ma io l3 non lo posso premere Ci ho rotto l'analogico Rimane sempre in acqua mode raga No raga non si muove E' finita Nell'asfalto non si può muovere Uht c'è Oddio che spinta Sono sott'acqua L0ka 4 è finito Oddio Dai come hai fatto No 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 Ma chi è Angelou?! Che mi pu cada giorno Vuelo Si VOLo Ragazzi visto che la classifica si è resettata Chi perde questa gara chiude il suo canale YouTube Eh sì Beh takie E ron chiude il canale E ron chiude il canale Che cacchio su un canale? Ma quello se me ne sia? Vabbè adesso fai lo skill go Fai lo skill go Tutto tranne che un video questa cosa Vabbè adesso fai i fissi obiettivi porco Che cosa sta dicendo? Sono ancora ubriaco da ieri raga ve l'ho detto Ho bevuto 36 litri d'alcol Allora raga io 1 Dread 2 Frax 3 Zamp 4 ron 5 1 2 Non ero io 2 Si Frax era 5 No frax era 3 1 2 3 Ho sbagliato Raga dio Allora Dai porca madonna Ma che è tutto un V ride Wall wall Il muro è wall Wool non è nulla Porco Dio Andatevene a vaffanculo Marzo ma che ti ho fatto? Tu con me non puoi parlare Troppi pochi iscritti Che faccio Marzo? Andate al liscio Coglione Tutti al tuo al liscio E sai perché rito Perché da primo non la può fa il coglione Ed è primo lui Fisi Fisi Vai davanti va Ha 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 Adesso non lo può fare lui Ha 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 No No Ciao bello War ride con ambulanze Hey mass Gara spagnola Ogni volta che il frene parla Parte gasolina Delle last divinas di party Oh Gasolina Ma che malda last divina L'ha fatto frene? Continua a terravi sotto il check point Frene sei primo penazzo Non c'è Te devi star zitto Perché mi hai fatto tutto Te devi star zitto Perché sei un gufo di merda Mannaggia quel porco di Dio Quelli dei nits for speed Se giocano a calcio Fanno il toretto Con l'otto per mille Alla chiesa cattolica Avete fatto molto Per tanti Bra? Questa è vero Cagata Madonna era veramente Non divertente Ma è perché Chi ci conduce Vediamo se siete pronti Con la giudle Caciulla Comunque potresti fare un video L'uso di cileggio amare E' morto pure lui Quindi No Raga Ragazzi Ma questa è pesantissima No Giamma però Marzo Giamma Giamma Ma l'hai fatta Quasi stato Ma non ti l'ho dritta da posto Zio Sta Kenzio Questa Giamma è stata cattiva Ma non l'ho fatta da posto Eh va bene Va bene Ok va bene Raga È successo Ultimo Personalizzato Ma Dio Che cavola via Sì It was at this moment He knew He fucked up De Che merda Goto Braccio Stratto Goto A me merda Ti giuro Non l'ho fatta A posto Bravo maestro Bravo Porco Il signore Piacevole Il ragazzaccio Di nome Gabriele Gaiba Mi è per caso venuto addosso Facendomi schiantare Per ben due volte Su un muro Oh beh L'ho rifatto Cazzo A quando il suo Sesto compleanno Gabriele Che bello Ho sbagliato strada Ragazzi Ragazzi Non è andato Sono veramente In una strada parallela Ragazzi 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 Eh allora Adesso potrei anche Un pelo alterarmi In quanto C'era un'autovettura Di una troia di merda Stava accelerando Contro la mia direzione E mi spingeva All'indietro In questo momento Potrei anche Non sopportare più La situazione Com'è che l'hai chiamato Una donna Troia No Era semplicemente L'indole A lei annessa Ehi Siri Mandi un messaggio A Dread Ma perché Non ho trovato 33 contatti 30 Non ho trovato 30 Ehi Dread Ehi Dread Dimmi Marza A Matteo Piccarazzi Ok Google Leggimi il messaggio Wow Ok Google Penso funzioni Ok Google Barbenzinano No L'ho visto in live Da dietro Quinto Che tattica Per colpa di quel brutto Bufu Senza capelli Di merda Ha detto Bufu Sul serio Quando arrivo Devi farmi passare Porco Dio La Madonna È locale Regà Mo faccio Come il ciagrone Ma perché Non proviamo Inseguire uno Del traffico Ah no Ma c'è il traguardo Porco Dio A tutti ragazzi Uno Rivalduce Porca la Madonna Inculata dai negri Cristo porco Dio Can Bomber Questo un'ora Eh no Ero indeciso Se ero veramente Io già arrivato L'ultimo Adesso inculato Degli zingari Veloce Fatica È l'ultimo tentativo No Io ho preso il tuo Stasto coso Dio Chi è che c'ha Cattro Per porco Dio No Dreddo Io ti voglio bene No Non è vero Non è vero Ti giuro mia madre No Non è vero Non mi mentire Non l'ho fatto mai Con te Ok Neanche quella notte Mai Allora ok Scusami ho perso il conto di quante canne stiamo rollando Ormai da tempo io sto arrivando Tanto Zamp se sei primo vai più lento degli altri Cosa cazzo ha detto Ha il cervello in pappa Dalla cocaina Gli sei parlato il cervello No C'è un casello Il world ride Ha detto Per l'ennesima volta World ride Excel ride Levate dal cazzo Johnny Mannaggia il papa Devi morire Oddio L'ho preso Leccate per le palle Rega Tutte le palle cazzo Ma porca puttana Ma porca puttana Ma porca puttana Raga tutti in posa Cic cic Chi è che mi spinze Dio B Perché io ho sentito dire L'ho sentito su un giornale italiano Conoscete il giornale Che Dio è canna Io te lo ficco nel picco del culo Ti faccio ingoiare la tua bella Dammi agapo Che pelo Che pelo Dio raga ma andai che dove DELU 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 testa di gara che figlio di puttana che figlio di puttana ma come te l'ho schillata con quella frenata guarda come fai assicurati che il controllo si è collegato oddio mi sei fermato in mezzo alla pista pensavo che avessi fatto il freno a mano per farmi sbattere i conti no lo sapevo lo sapevo sentilo che corre andato dentro il camino puttana fuori eh ron se comunque davanti a titi rollo ora che fa il cane bastonato per non essere il pre, tu non hai capito un cazzo fre ma come fare a schiapparti No, quest'uomo è una cosa di tutto Perché l'hai ridrizzato? Cristo contro il muro, son finito! Tu vuole! No, ho preso la mia sbagliata! Ho preso la mia sbagliata! Ho preso la mia sbagliata! Cosa sta succedendo? No! C'era Francia tutta l'ora che l'ha preso da tutti! Sono arrivato dietro! Ho fatto risaltare! Prevesti il culo! Ti arrivo primo io! Primo! Ma manca mezza gara! Ma non hai capito che manca tre volte di gara ancora! Alvece va! C'è poi intesuta per cosa? No, no, pure Dele! No! Dele, serve ancora un approccio attivo! Ducca di cazzo Deleuca! Lecca la grossa! Staciola! Guarda che bimbo di merda! Cristo! Ah! Sì! Non c'è le donne! Vai! Mi insegno io che si fatti! No, te prego Deleu! Deleu! PORDA LA CORTIERA! Mi buttavo! Non si gioca più per arrivare prima! Eh che cazzo! Viene Fiat! Eh ma c'è la utilizzata! Viene Fiat! Viene Fiat! Viene Fiat! Guarda che cazzo! Guarda che cazzo! Guarda che cazzo! Cazzo hai ribaltata la macchina! Non si gira più! No! L'hai fatto ribaltare! Oddio! No! PORDA! no raga vincere on vincere on raga vetti di mezzo nooo ha vincere on nooo ciao ron nooo è stato un work come la merda ragazzi l'encomio la medaglia d'onore va a blur ha fatto l'addobbo finale che ha salvato il primo posto mancava pochissimo no ma mia maronda mi tocca a volo no guarda dove cazzo sono nato e una madonna e che madonna è ragazzi io sono andato a fa la vendemmia la bestemmia oddio non è già più triste prepara la censura porco vado di troia tu ok apporto non si gioca più non si gioca più questo è stata collaudata da passare a a chiamare le feed a chiamare le bestemmie è proprio fantastico arriva con il ritardo quella è la marcia del ritardo addobbole addobbole dai addobbiamo in curva ci va dritto addobbiamo in curva ci va dritto addobbiamo in curva ci va dritto dai sto impazzino ma allora ti marcio così dopo vado in letargo sto arrivato e Dero è morto oddio me l'hai schivato troppo Chi è che sei sto? Ma Darius ha la macchina che è ingormita Ingormita che cazzo è? Ingormita Ragazzi se siamo uomini Giriamo tutti e sdobbiamo a Ron Giriamoci tutti Giriamoci tutti vai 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 Tutti su Ron Tutti su Ron Tutti su Ron Tutti su Ron Frey ma che sei? Tutti su Ron Dai mi sono perso la scena per colpa di Frey Ragazzi Ragazzi Frey se n'è andato Nooo Eh basta tutti su Frey Ragazzi Ti giuro se non gli spacciamo la macchina ora non la spacciamo Eh ma io anche mi sono addobbato su un masso Avrà cinque persone che lo vanno a cercare Mamma mia che brutta storia Ragazzi tutti su Frey Se sei andato a cacciare un guai ho più grosso l'idea Adoppu Alle curve Ti va Sotto un cazzo ti va Aspettatelo aspettatelo guarda la letta La letta devi vederla Oddio Ragazzi La mia macchina è in destra A presto A presto A presto Ma che buono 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 Oh ZA No va bene No ragazzi Ma porco Ma porco Ma porco Ma porco Ma porco No Ma porco Ragazzi No Mollura Ma Dubai Dicurato Sei addobbato, sei addobbato No, sta attorno indietro No, sta attorno indietro SIFRE! NOOOOO Ma vaffanculo, che soni di merda Serviva proprio no No, lega, mi prego, c'ho l'asma fatta via Mamma, ma a te c'è un'altra volta la voce da Bruncheric Nooo La voce da Bruncheric Ma che merda Ma non è vero No, è vero, è vero No, è cazzatissimo No, è vero Stanno attaccati a tre anni Sotto il cazzo, sotto il cazzo Lo prendo in bocca Ma che cazzo significa? Stai di Pantecrozzo Ma che cazzo significa? E tu ci penso Ma è un bel uomo, l'hai visto, Zano? Ma come ti stai giocando? No, come, ando, dove era il topo? Ma che cazzo è? È mollura Tutto come? Tutto troppo facile Che? Ma che c'ho? Di nuovo la voce? Alla corda si va dritti, le retterine si vengono Ma che c'è la salire, quello? Buono No, regà, mi sento l'altro là È tutto troppo facile Ah bello, succhiava il cazzo No, dai, dai Ce l'avevo, non ce l'ho Alon, lega la mastunga Ma davvero? La mastunga Ma che cazzo è? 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 Ma che cazzo è?